humble beginnings. Faiso se tangata ya aua ni tanwia la fa'aloala ile suma lio leo langa le ni ma ia mana tu ya fa'amua le tu ile o matatu te fai awa pe etele to fo e mai yo lo fanua la no wa ya aua ni ngalo o oi o le Samoa mon Samoa
Ia, whaatalofa atu nei tu la le Afiafi. Manatu foi ia sa sai foi le vai aso sa tātou le wheloa i foi o ia ono tūlanga foi ia manisi foi o tuatuangia. Ia le Auaunaga lava lea a le sifofonga o le tae au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei. Ia la atu lana Auaunaga Tautai ia e Galuega i Tiute ma Faiva. Ia manatu la ia le Auaunaga ia o lewa ma ea o na molia la au ifonga. Te tai fo se tasi o pokalame ia mapu mai ai fale nei ia anisi fo i o tama o le nei Auaunaga. Ia tātou awe la le iuta. Ia lea muangana ia ua umo na tātou whafo ia i le whawhetai ia o le vi inga e whaamua i le tua. Ia e mua pe ia te ia tātou te mawai le nei aso ma le tātou wheloa inga. Le whaatalo whaatu i nisi fo i ua tātou mafuta le nei Afiafi. Ia o le tunga el tina ia amelia whaamoana. Ia mai se fo i le atali ia moetai Masina, mwitina Masina ia o le. Nā po ia toltea Masina mai Australia. Sunga le awao ia isaia afmasanga. Mai se fo i usia po ua anafina lui. Ia mai se fo i o te visa i ane viewa. Ia manisi fo i wafātasi mai le nei tūla. Ia e manatu la le Auaunaga. Ia whaatalofa atu le paia. Le mamalu o lo tātou atu nu. E afua mai maunga titele se ia pa ia maunga iti. Ia mai se foi o Auaunaga le tua lo latou tala whaauto. Ia awa lava ia se Manuia o Samoa mo nei mātai au. Ia le ngata foi lea ia o au sina o lo tātou atu nu. I tamaha matina ia o lo latou ula pele mulila ia ma latou tatalo mai. Ia wa se Manuia o Samoa i tama whanau o lo tātou atu nu. Ia o lo alala atu i atu nu mamau. Ia e mai se foi o tātou lo toi whale. Ia whaatalo whaatu foi nisi wa whaatasi mai. Ia ele nei tū la o le Afiatusa ai o le tātou po kalame. Ia manatu foi la ia e peia o na masani ai. Tātou te amata lava. Ia awa lava foi tūlanga pe o na ia ili koviti. Ia manai pe se foi. Ia wa foi asi e singa i mao ta ngasi. Ia o na tātou alolea i nai tū la. Ia awale amatanga i pese o aso whanau o pese o tautonga. Ia mai se foi o anniversary. Ia manisi lava o aso fia. Ia mai a lea ia o na tātou. Whaafonga foi lea i se tātou moli mau mai i tātou news mai Samoa. Ia wa lava tūlanga e pe ona iai. O mea o tutupu mau o lava i na tutupu i se o tātou atunu. Ia o na tātou whai ule to i tūla muli. Ia o tala ia mai vai whanua. Ia o mea la le nei tūla. Ia tū mai o tau au tū atu o mātou lima. Ia la tū sifofonga o le tae au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei. Ia la tū le Auaunaga i le sunga i le whatonu. Ia whaatalo whatuai. Ia sunga ia tula epa whaftai lio sua. Ia o ia leo whai maiti. Ia al whatonu fo e nei po kalame. Ia mai se le Auaunaga Tautai ia e Galuega i Tiute ma Faiva lea le pesela lea. Whai mai ma malu mai Samoa mai Pacific Soul. Whaatalofa atuai, talofa Samoa. Ia usi mai ala uwako. Ua mamalu mapa ia lene ia.
Ia, o le whaatalofa atu na, le pese matangofie fai mai mamalu Samoa mai Pacific Soul, ia nisi o whatunga pe o na iai le nei tula, ia whaatalofa atu ia Elisabeta, a Penese, a Sefilino, ia mai se foi o lanu piras, ia, manisi lava ua whaatasi mai le nei tula, ia e manatu, ia, tātou amatai le vai lea, ioi, asia, se tasi ia vai ua, lau loa foi, e ngata i to tonu o le nei atu nu, ia e mai se o le nei lalo lang, ioi, o te le ia o luna sao a o le ao ngā, e le toi tau whamtalaina, ua outou silafia, o le asia ai, e mau ai, e tō manga, e leo se vai mo se ngase, ioi, a le nei vai, ia e whapatino i ina ia toi mau ai, ia musele o loutino, ioi, toi whaolaina, ia e mai se foi o nisi foi o tōtong foi, pe o na iai sounds foi e ua whaaleanga ina ma ua whaatama ia e toi maua umale malosi. O le nganga o le nei a vai o le asia, e tau mawhai oe ia ma inu foi, ia ai le ngata i lea, o le vai a uli ia, o le tamale na e o lua ma le tamale, le whangu vai foi lea, ia mawhai lava, o na inu lava, ia e mauai foi le nganga e mauai a nisi o whaamalusi. Au, ia e mai se foi ia le ngata i lea ia o le lako chao lea, o le ka o le Venus 28. Noi, e au ngā e whai e manu a foi e ai mai se o ngai mea ti ngā o lo tino. Ia, o le chao lea e au ngā. Ioi, mauai foi le nganga ia e mauai le malosi e te whaalungoina. Asia i to tonu o lo tino. A le chao lea e ngā ioi atu. Se i tulou i whafo e whaale leia ai. Ia mauai le so tanga o tama ia e toi mauai le malosi. Fau, ia. O le maua tātou koko Samoa. Ioi, i nei fo ia a maua e fia maua e watu se taimi. Ia le telefoni e te whaafisota i mai ai. Ia whaatalofa atu fo i a Vita, Tui Enterman. Ia mai se fo i o Puava Alfosio, ia Maila Ioane. Ia, o le tui. Ua utou silafia, ua amata on tatala ia mo meo poras fo i a tele o atunu. Ai o lo o a whaatasi ma le ngase le nei whaamai o COVID. O tele ingoe wha ingoa ai. Ona ua o ale tui au le nei ngase ia o matautia tele o soifua ua mau ai ia ona leo so tau fina ngalo ia e pule ale atua ia o tau miliona ma miliona ia le ngata i to tonu ia o Afioga malalafanga ia e whapena fo ia e pe ona watu ele nei tula ia e pe ona langona fo ia o le nganga le watu ai ona ole malosi o le whaamai. O lo alu pea ia e uia ina wa tau amata o na solonga mali atu. Ia ai o lo langona lava o lo iai pe to tonu ele i lalniei lalolangi. Ia a tonu ele o toi mamau po o atu e whai ungo le nei tausanga. Ia ua mou mali atu. O le whaamai nei, se i wanga nā lava ua le toi iai sesi e maliu. Ioi, ai tau tua nā. Ioi, tau sisi pea i whaatonunga a maota ngase so i fua malolo ina. Ioi, ina i mawhai ai o na puipuia. Se i wha ngā lau tali fonga se i tulou. Ia e mai se foi. Ia, o me whanu ai o wa ao. Ia matatu tau sisi pea. Ioi, leo toi mamau ai te atu, whaatalofa atu. Tio fine a Luciane la meta malele. Ia, talofa. Mai se foi Ernest Charles, ia manisi lava o whaatasi mai, ia e tatonu foi la, ia e au ngā lava, le tui ale nei, leo le toi mawai uma aku foi, uma aku isi tui mua, alwaku malipusta, ia e uian sau isi whaamai ia o le kau chicken pox, o le a ea isi, ia a o ngase ia tātou te vaaipe matuli matai, ia e whaatonunga al soi fua maloloina, ina ia whapena ona tau sisia pea. Ia, ona manatu la ia lea ona o le tūlanga i pei ona iai, le nei Auaunaga, mai si Fofoga o le tae au fou radio Samoa, mai Long Beach, California nei, e ala atu i lana Auaunaga o Tautai e Tiute.
Galuega I Tiute ma Faiva. Ia mātou te manatu lava ia ona o le vai, ona o le matuitui, ioe, o le maliu ia ma le oti. E le ngata I le nei whamai, ia a o ngase fo'i o lo o mauai o tātou, ta māma tina matua, ia e le talitonu, ia e le o so pe o nā matu, ia o le atua lava e pule o tō so fua, o lo alu pe le maliu ma le oti. I le aso ma le aso. Ia manatu la ia lea, ia awatu ia vai malu, oi mātou te watu el whamawhan whananga. O I umalava a inga o maua le nei tu la, ona o le wala au le atua, ia le pese lea o saunia le, Auaunaga le nei tu la, ia mātou te whaapenei atuai. Amu ia e whaanoa noa, au wā e whaamawhan whanaina I lātou. Upua ia le tusi e, ua mali liu toa, ua mauai au penga le taua. Maise, ia inga whaanoa, whaamawhan whanaina e le atua, mai au tau maua pēr le loto te tele. Usi mai alau whaafonga. Si ufonga o le tai au fau radio Samoa, ia malipese lea. A peise vai tafe, mai a ana malwhau.
elelei le ali maua le whaamawhananga pa whaamai senga e auna lelei ngal whaamaoni ulu whale maia i le fia o lo ali ia ele whaangaloina nisi o lo iai ma o tanga ngase ma whale pui e o atua iai i nei auaunaga ia tauia o nā watu o se pese ioi awai paule o le sotanga ia maltatalo ioi mātou te asia ai ia e o whaataotolia i maotanga ngase le ngata i nisi o tātou watunu ia a ofia malawa le nei lalolangi ia e maise o totonu ia inga o whaataotolia i ta maha matina mātutua se ia o lava i whanau ia o atu ia le mana o le tua e o ia ai o puapua ngā tia le ngata i whale pui ia au ngā ia le whaasalanga whaale malo fuli tua mai le leanga le sa tau o lea o le whaoletanga tōli mata iai ia mau ai le saolo tonga mo le ola e whaavau ia tau te manatu la ia o a lava ngase tinga ia o le upu o le tua lava o le tātou o li i mo le tātou whaola o ia o tupu o ia nā te toi whaafoi ia mātu le malosi e whaafowina ai ma mātou te talo ia whaapena ona iai pe le mana o le tua ia le pese la lea matu e whai lea ma malu i puenga foi o tō whaatafa ngase ia whai lea ma whaamantung foi ia o ngā foi e tō te mana tunatu ai ia watu ai nisi foi whalai au te whaamalu si ai mai si fofonga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei ia mai se lana Auaunaga Tautai ia e Galuega i Tiute ma Faiva whaatalofa atu ia puava a le fosio ia le pese la lea whai mai ten pelite amu ia le tina na pai ia Yesu usi mai a lau whafo Yesu
Ia, pesel na mai a ten pelite, ia o atuai, ia, excuse me. I le, na ia se singa fo i maota ngase ma fale pui, fai mai, amu ia le tina na pa ia Yesu. Fai lea ma fa malolonga, ia o atu ia le mana o le tua, ia te o tau e tu sai o ngase o fata o toli ai. Ia pa talu fatu le nei taimi, ia watisone, poloki fawolo, afa ngā tolo ai, ia mai se foi o soli fili, i se foi faltua ia soli ulale, fatasi mai, ia kinda peni, ia ma ofu a lia va Samuelu, ia fatalofa atu le nei tula, ia mai se foi o nisi o mai mo mai, ia i tala fia nei lalolangi, New Zealand au se talia po so se mea lawa, ia i ai le mana ma le anga le lei o le tua, talofa atu fo ia Ioane, a Paulo Ioane tel soma, ia talofa. Ia o taimilale nei, ia se ia watu fo ia nai fo ia paalinga po ia po nai pisinisi fo, ia ona watu la ia leo le tātou pese, e to vai, ia on tātou walo lea mo aso whanau, o ai lawa nisi o whaafonga mai, ia o iai ni aso soifua, ia e mai se foi o aso whanau, ia o aso fia, ia e mwhai lawan ko meni mai masau pese, ia e mwhai ona taina atu, ia o tātou po kalame lea, ia na o ni nai vaengala, o na o te lua i lawa nai tula, ia e whaawanua, ia ona o tūlanga pe o nā to whaina. Ia o taimila nei, o le First Financial Security, tau o le FFS, le lato main product o le IUL, Index Universal Life. Tasi leo insua o lo o wampai o na mauai ia nisi o penfiti. Mo le soifua, ia ai mai se foi e whaonga ina a o e soifua pea. Ia e ia lato values foi ia ai mai se lawa o tupe, ia pe ale lei lawa o na e tongi ina, ia ma whaonga ina, ia ma watu, ia ona whailea, ia lea o mai whaalawe whaafuasei, ia ona ma whailea o na iai, ia le fisoasoani. Mwhai foi ona insuai e maua i e mai tu mau, pe ona tau silafia, ia e ngase, ia e le fatu, ia mai se foi o le toto maulunga, manisi lawa o ngase. Ia mwhai lawa ona fisoasoani mai le nei insua. Ia foi tūlanga e pei o nou tau silafia, ia e whaasotai la, ia le sunga whaiwhi au, ia matawha wa tami whatilua o lan telefoni, iwa fitutasi tolu o tolu whawhitu tolu lua. Telefoni le nai whaasotai, le whaiwhi au, ia matawha wa tami whatilua, ia polo na whalitua fo ia sewi, ia e mawhai o na whasoani mai la ua mawha matala, tele o le au ngā male au ili o le nei insua, iwa fitu tasi, tolu o tolu, whawhitu tolu lua, ia ai mai se lawa o inisi foi, ia e mawhai o na fia maua le nei au Auaunaga, ia wha malulu atu ia o nei lawa na Amerika, ia masalo se taimi o na whalau iloa lea, ia pe mawhai o na whao atu fo inisi o atu no. Ia, o lesi a tātou, e ai a le siva lea a le Afioga i sa papali, ia pei ona o tau silafia, ia o le latou sa ili ngā tupelawa, ia wā fo i se sa o tama whanau sa papali, ia wā fo i e whailunga ina pe ona o tau silafia o whaalau ilo ina, ia e mai se fo i o le nei sa ilinga, ia o lo e whaia nei le astona, ia i le tasi o iwa, le address lea, tasi o iwa as Abrilia, Compton, California, iwa o lua o lo whaia i le hall al Dominguez Church, le Efakasa i Compton, ia e mawhai o nau tau sua tuai, mau ala e mama, tātou siva ai, ia wha ili malie, ia e mau fosi tau mawhtanga wha malo stino. Ne la lea, ia a whai o tau whaafonga mai, ia o le nāle address, e mawhai o nau tau sua tuai, ia wā fo i lea sa i ngā tupe, ia a wā ia le Afioga i sa papali. Ia le ngata fo i lea, se tasi lea, talo whatu ia Taulapapa, ia leo mai New Zealand, ia talo whatu, ia mai se foi o le tamaitai, lea ia Tasi Smith,
ia le foi faatasi mai ia o le company lea a le V's Design ia inofka takora ia o le latou auaunaga ia le faia lea o pine ia e mai se foi o ata ia ne se foi o penas ma lanyards e mafai la ona e faafesoʻataʻina telefoni 512-375-5 ia e mai se foi e iai latou ofisa o loo i nei i California nei ia o South Bay, Long Beach ma Orange Country o le latou imeli vdesigns21@gmail.com mafai on tiliva atu ia pe meli atu foʻi ia e le gata foi lea ia mafai foi ona latou faao atu o le tamaitaʻi ia po le faletua ia viva suʻa laloʻulu ia o ia le onaiga lenei company ia e watu ai le agaga faafetai e lenei foʻi auaunaga ia ona o pisinisi nei o loo faasalalauina atu e tama fanau le tasi lea o pisinisi sa lagolagoina foʻi ia ae maise o le tautuaina ia maise sona sao ia auā le malaga na malaga mai ai nei ia pei ona outou silasila atu le mana nei au penas sa saunia ia ma donate mai e lenei foʻi vaega se alo e faasino foʻi le fioga i le faatonu o lenei auaunaga ia o lea sa mai ai ia penas ia le gata i lea o flyers ia ae maise foʻi o pine faafetai tele e le gata i lea ia lea lava na malaga mamau mai foʻi ia le halitua nei ia po le afine ia e tautuaina ma puʻe ua o ia foʻi o le tasi o IT foʻi e patino o lenei auaunaga ia auā le aso sa fai ai faigalotu e ui ia la ina mamau North Dakota ia ae na malaga mai lava ia auā le faamoemoe moli atu ai le agaga o le faafetai ona o lea foʻi tautua ia e maise o le auaunaga ia auā le malaga lea na malaga mai ai lo tatou aiga foʻi mai Samoa le vaega a le fast ia po le faigamalo foʻi ia o lea ua tou silasila foʻi moutou tagatagaʻi ai i le mananai o penas tetele ia ae maise lava o flyers sa faasalalau atu ai luga o le YouTube ia ona o le faamoemoe viia le atua ia alofagia le atua toe faafoʻi pea le agaga ina ia maua lea tautua ia o le moli atu ai le agaga faafetai i le faletua foʻi ia po le tinā ia viva suʻa laloʻulu ia ma sionaliʻi ma le fanau ona o le aga lelei e tusa o lea faamoemoe ia le gata foʻi lea se tasi o auaunaga le IPS Security mai i Santa Ana, California ia o loo i ai lo latou ofisa e le telefoni lea 2772-235 2772-235 e ai o latou lala i Los Angeles o loo i ai le susuga le alii pule ia Pete Nonu i o Las Vegas o Sean Umi o San Francisco o filiga o Tiute ia ma Florida o loo i ai Viliamu e ai foʻi o loo galulue i latou ona o nisi o faafiafiaga pe ona ai Coachella CTC ia ma le tele lava afai o efia mau se avanoa afe ane pe te vili ane 2772-235 ia mo i laua foʻi po disi foi o ona se lenei vaega ia susuga iā tavita po David Sha ia ae maise foi o le alii o moetai Masina tasi lea o le vaega le IPS ia e pei ona faasala tuuina atu ia o nisi o pisinisi pei ona outou silafia se auauna lea tama fanau o lo tatou atunuu o lo faapea ona iai foʻi lenei i nei tu o le Amerika nei ia ae le gata e lea o le tele ma le loaloa foʻi o Samoa ia o loo iai a latou pisinisi ia e pei o lenā le agaga watu ai le agaga faafetai ona o le auaunaga ia e pei ona tautua ai ia auā le faigamalaga na malaga mai nei a le tatou faigamalo le susuga lalauli a le mali atoa ia e maise lana aumalaga faafetai atu le VT Science ia ma le IPS Security ia e maise foʻi o le lagolago sua a le tatou insua o le First Financial Security ia ua tele ai foʻi Samoa
ia mai so se tātou tunu o lala nei i o whapena o na whaolai nai fo i mawhisoso ani ai ia au wā lava ia le soifua Auauna ia le mea la lea ia e le nei tu la ia uti mai a lau whaafonga e pese lea ia e wawai ai fo i whai mai a le sunga ia Felice Mikaele wau tu fia lou a au pese lea la aina tu mal si fofonga o tai au fo e moli atua le nganga o whaftai ia e wau tu fia o te o au ona o le au mafola e tu sai o le nei aso si fofonga o tai au fo whaatalo whatu ia kinta peni fuatai ua Manuia su a pulu lani feten anae. Si fofonga o tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei malana Auaunaga Tautai ia inga vea i Tiute papai. Ui, ui, ui!
When I go hiking, Ia, o le nā ia le tātou pese pe ona o tō whaafonga mai ai. Ia watu ele anganga o le whaafitai, ia ua utufia lo ua au. Ia o lea na usuina atu e se tasi fo i walau loa, ia o sunga lea ia Felice Mikaeli. Ia ua mau ai fo i sesi tō manga i pei ona ia le nei tu la le Afiafi. Ia, manatu la ia lea, ia o lea la si o tātou. Se e mai loa le tātou vaenga, ia o le. Mo pese o aso whanau, ia o pese aso fia, ia e mai se foi o nisi o tūlanga, ia e pei ona iai le nei tūla le Afiafi, ia ona hatalo fatu, ia mau malo tuto tasi, ia ngale a plek, ia e mai se foi o le faltua manu malo lo, tu fine ia nu au sala, ia uile le angafa, ia mai se foi o puawa alfosio, ia manisi foi ua mafuta mai e pe ona iai le nei tula. Se pulu tasi malaki heta sue, ia mai se lawe le loloa o tātou atunu, ia ai u tu moi ale, ia mai se foi o i lātou e pe ona iai. Ia o aso whanau la ia o taunu mai, ia manatu foi, ia o le aso whanau o Anne Marie Salamasina mo le nei vai aso mai le aso sfulu malfa se ia o le aso lua se fulu. Ia mai se foi le fatua ia Sofia Talavou, ia ngaui lavatai se ano a Liliu, ia o Tania Paka Talavou, ia Edna Sevina Temese, Harry, Tukunui Leota, Celestina Tango, mai Las Vegas, ia ai mai se foi o se tasi o tina po toi uteia foi o le faltua tina manu malo lo, ia o le tina matualea ia e seta sa polu tia. Ia Manuia tele o tō aso soifua, lo fangia le tua Faapopo nisi aso stele. Ia e tu sai o le nei aso o whapitoa, e nei vai aso mo o tau. Ia no manatula ia leo le nei Auaunaga. Ia o tele foi o pese o aso whanau. Ia aise i, e mai e se langia se pese, ia mai ni musika whapalangi pati lawa e lo tā inisi o tama whanau, mai le sisunga ia Felice Mikaeli, Manuia atu ai o tō aso soifua. Whai mai, help me make it through the night. Ia, Manuia tele o tō aso soifua si Fofogaina au fo Radio Samoa, mai Long Beach, California nei, malana Auaunaga Tautai ai. I ngā luenga i Tiute ma Faiva, o si mai a lau whawha. Solo, papato, papi mai
Ia, mana ia foi le fai foi esin faafu ia una ia so fanau Manuia tele o teu aso soifua. Pese lea na taina atu ia nisi lava ia o fatunga tuai nei foi alo le atunu ia Felice Mikaele. Talo fatuai foi ia ai uta tu moi ale ia mai se puava al fosio ia mal tu tele lava Vita Anderson fale ulu al pati ia manisi lava ia o te atu ilunga ia nisi o la tau swafa hatalofa tātou pōkalame ia pei lava o nā watu tātou maua lava leanganga o le siva ma tātou fia ia o le sini le nā o le wha moe ia e hawa tasi le me mawai le te ai o le se le me foi fai mai tātou le wha palang te ai le stress te ai foi nisi me o lo au mai ma mafau ai ia ai nofo ama pese mai siva e ngalo mali ai foi nisi maftianga ia au fianga ia le nei tula ia o le pese la leo fai mai le foi la tai natu ia e mana tuai foi ia mo meo maftang e le ngata on mavaenga ia ai mantua foi e tele winga o le pese awa a fuli mai lo tua ai to mai ni wanga e le o ni wanga fa manianga o loi mata o se mafutanga foi fa le masaninga fa le wo ia mai se lava tūlanga uma masaninga foi ia pe tupu mai ai foi nisi tūlanga o iai ia o lai lava le ngalo ioi pe u mai lo tua mai sa vali atu le fai toa ia fetangi si lo ta mai toi umalu ita mai toi foi mai ai sa ua te a foi ia le pese la le fa Manuia tuai ia tautonga foi i maso fai poiponga i manisi o aso fia fai mai Felice Mikaele fuli mai lo tua e leo fuli mai lo tua e le pese lea mai a Felice Mikaele to mai niwanga e leo niwanga fa no ma niwanga fa manianga o loi mata ia si fofonga le tae au fo radio Samoa mai Long Beach California nei ia malana pese Tautai ia inga luenga i Tiute ma Faiva
Ia le tasi nao whatunga mai Felice Mikaele mai lau tua. Io ia ui ke kangi. Ia lai kangi lao lea. Io awa o loi mata na mana tua I pea oi. Io a foi tau tonga matulanga. Maua lava aua ne tangi pe mai le tua. Mai tua le toi ina mili. Ai mai le tua lo matua. Ia whape na lava ona maua le anganga. O le mafutanga fia. Pese lea mai a Mikaele, pei ona iai le nei tu la whatalo whatu to tele o I lātou. Ia mai se lava o nisi fo I o whatunga, ia e pei ona iai le nei tu la, ia e o lea fo I lava, o lo whanga solo, tele aso fia le nei vaitau, ia aso whai poiponga, ia o aso malanga, ia o aso fia. Ia Lanu Peters ia e pei o le tātou pesel na e tau alungai le tātou whaamoe le a uman tā atu le pesel lea ia ona tā atu la ia leo le pesel na o ualofa na e tau alungai e pei ona iai ia le mea lea Lanu Peters ia on sai mai e lea la tu e tasi al tātou pesel lea ia whaamanatu ai foi, nisi foi o lo iai o lātou aso whanau o aso fia ia e mai se foi o tūlanga e pei ona iai I le nei tu la, ia pei lava o nā watu le Auaunaga le nei pol kalame o le fia, ioi, maua lo fia, a tātou fia, whaangalo mea uma, tātou fia, awa neo tātou toi whetustusiai, awa ei a mai e tasi ai le anganga, tasi ai le whatu, tasi ai le loto, tātou o tama whanau a Samoa, mō nei mātai au, ai mai se o tātou atu nupele, ia o loo whapea o lātou tui mai le muli papanga. Ia, o le pese la lea, ia beautiful body mai a Mikaele, Felice foi, ia e tau atuai foi le nei tu la, ia anganga foi e pei ona iai lava aso fia, ia e pei ona iai le nei whatunga foi, ia e whai foi ona tau whaafonga mai iai o nei whatunga tuai ia, a se tasi foi o tamali e uia ina o sili le ofe, ia e pei o lana foi, ia ai le mwhai lava o na tua, ia mea la lea, usi mai a lau whaafonga, Manuia tele o tau aso fia ma aso, whai poiponga anniversary ia ma aso whanau, beautiful body, mai a Felice Mikaele, si Fofogaina o tai a fo Radio Samoa, mai Long Beach, California nei, malana Auaunaga Tautai ia, I Galuega I Tiute ma Faiva. We have just been flying with Felice Mikaele. He's awesome. Oh, thank you very much, Rita. Di fase
Ia, o le pese le nā e pei ona awatu le nei tūla e whaamanuia atua i aso fia o lo iai. Ia, e talitonu fo le anganga ia, ona o lea wo o mai si ui o tātou pese a walofa. Tamu whai atua ia awa le nei tūla. Ia, ona manatu la ia lea. Ia, o lea, iai ni o tō Auaunaga, ia e maise fo i mo lea vai aso. Ia, wā fu le tātou polkalame ia i mawhai lava ona whaape so tai mai i oe. Ia, wā tūlanga i pei ona watu ai fo i le nei tūla. Manuia tele o tō waso soifua. Manuia o tō waso enavesu i manuia whai poiponga. Ia, e maise lava o nisi fo i manuia fo i malanga o fo mai ma. Toi fo i atu. Ia, a le pese leo la tau alunga atuai lea na tau sanga mai ai ia Lana Peters. Ia o le whātunga fōu lea le puni ala wa. Mai a puni ma Melody whai mai o alofa nā. Ia, si ufafonga o le tai au fōu Radio Samoa. Mai Long Beach, California nei. Ma lana Auaunaga Tautai ai. I ti Galuega i Tiute ma Faiva. Pese lea, ia le ngata lea ia o se tasi fo i o pāanga. Mai tai lea ia te wisa ulupano i o ane mai Las Vegas. Usi mai ala upako. Tino o tumasila lope mo se avanoa se iafea ni se nofo angata sa asa apetali ala tato maanga taui ani isene atu ufua manela fulafua fai atu ai leo ulangona fai ngata o alofana va ai ai o fofonga lo te ena o langona i le po sola e ui ina motu fa apei o se pole monieta o le polonga Fonga ia mo se tali tutusa Ai fa atali se ila fo atau le afiafi Ai ta faafe sangai Aululo nana mwilo ufatu eliu le pope o fetu kukula Ona o fai atu ai leo ulang fai ngata o alofana Ia le whātunga pōle nā le puni ala waa mai Melody ia e maise foi ia puni ia ma le la pese fou nā o alofa nā e se foi le mālnei a upu foi o le whātunga e le umi ia ai ese le onga o upu e mawhai ai o na tā uatu ai hia nei foi vai tau ma le soifanga maua le fia ioi tātou maua lawa le fia ma le pese ia a wā foi tūlanga o iai le nei Afiafi News ia tonu foi ia ua mai atu le vaenga mua
Ia se o tau whaafonga foi. Ia o ani tala mai se o tātou atunu o Samoa. Ia mai le Afioga po le faltua ia leilua amisene tanelu. Ia me whai ai foi na longo pui ali ia se o tātou nei atunu. Ia mas Faafofoga nei tu o lalangi ia po pea foi e tafa o tau whaafonga mai ai. Ia awa lava ia inis i o lo tupu ma o tupu ma o le atu tupu i to tonu o se o tātou atu. Usi mai a lau Faafofoga. Fatala fatu si fonga le tai au fau mai e pia mana tamua ile nei fo i tu la. Toe lua vai aso na tau nu ule ile sila sanga o whaamna tuina. O le ono sifulu tau sanga o tuto tasi o Samoa. Ilana por kalame o tau sanga ato o whaasavali ai nei. Se ia o atu ia me tolu tasi o lua o lua tolu. E pe on ta pena ia ile te wila al Masina o se te mai masani ai. Masau no ail tai fono so a komiti o Afiafianga. Le ofisa sili o le pulenga o fui mu mfalavlave faafua ile sunga tanuasa pe tone maunga. Ile amatanga o le nafa moe moe. Pe yo se te mare sa tele na whamana tuaili vai aso leo te wila mo sa whapitola va mo te wila pita iane ia o whina ngalo fo i tātou komiti au tu ina ia whataua pea ia le tuto tasi leo nos futo sanga o le tuto tasi malo tuto tasi malo sa loto sa mo leo lau tu waili vai aso le nei ia e whaonga whai e tātou whamana tuino le tuto tasi po kalamela le nei a mata i le aso sa le aso whao se tema pe fula ona mātou whangaine tātou komiti nei le a wibina a mai e lava ma a mata mai e le vai taimi o le tewina le fula e soli muni vai mtutu le au pū lava le tūlanga le nei pe fula o aso sa ia o pespesenga whaleanganga le o le lava fuila e whātanuina malo ia pele tulanga nei ia ono le nganga foi mawolunga le pionga le tei fono ia o tatu fata wala vol tatu wala fatu tua i le tulanga ia nei ono sfuto sanga tele ni tu sanga o tatu o lia ele la sala pespesenga vale nganga le foi laua tu fie ia po o tu silima ia le komiti autu ia fam tu leva noi tatu kolisi fa fai au wala o kolisi valua ia kolisi piula le kalisi metisi ia o le kolisi foi katoliko i momo ia fa pe foi ma le kolisi o al nasareta i uloloa o kolisi fa fai fe au nei o le o la utongia fa pe foi la ma le au fai pesi tu fatasi le kalisia la pa ia waso e ngatai O tangia lo mulmulta ia lava le whainga malo o iei nei le tāu o le Masina mo tulisi po tangata sia si mai e pe ona sasa wai tau sanga i fia utuana ai. Ua whaleo whalawa i tele ai le taitai o le itua ngai le HRPP tu le epasa i le malia le ngaoi. Tala o lo avatu ia isi tangata e pe ona ia tāua. Matau nu wai i le whaalele o ana saunoa ngā whaasanga i le whongwhetalai o le mota. Li o pali i ta eu maspau. Le ai manatu li o le tau whaaleanga. Ai usi mai whaafonga le saunoa ngā tula e pai lungo le tulau so ta inga tele mvave. Tulanga le nei, ua tele no nau i whaitionga. Ua tau no mai le matu vanga whaia sau upu. A tonu ea o ina mawai ni mafofonga al foftalai. Fōringa mai e leo marmala mai ana bela whai. Ai o te langona o se mea whanai lunga tulanga foi lea o le fi awai ia tali ni on tonga. Alora wina ua mai mea vai o le seifua puni ai ma taomi ai la lo le whamisinonga la mea tonu e le tūlanga o le vai e tangata aua ne i ona whaia ia ni ngai o inga e fisingi ai le foftalai pea mea tonu pele a mea tonu ua o le awai e mene o ti talanga o mo meo fale po ni o le tele o lo papa o fato a mai o lo fausia ele malo o le awai e fai ngofia o na tua ia o le tu fatasi ma le malo o lona winga e le ma fai o le tuto tasi sana fai unga
o le muri tai e mea fai le malo e tai pela mea no e ki tuila e le sai ngā tupere na o ai anoi maia e le ngata i lea a o whaalwhalenga o wala a la fo e mai atu la fo e tu mai e maia e a tono o le mana mea ai te tau tutulo loto lan tofa o ia o le loia en tau na alo ese mawhainga ia e li whapena ia whaoftela i uma lea sa tulai mai i le foe o le sal panen li whapena afto a foua lea o le matou vai i whainga fou i o tulai mai i le whaoftela so se mea en malo murmuriai so se mea en malo murmuriai ale mea tau le whai o le vai o le tino i saunga o mai al malo o walo no winga wa lea lon whaoftela ma tangata o lo o whai mea fatas ma le whatonu ko le whatonu exact O tua inga o ta ua ilunga e le sunga tula epa na afua e no fisilngia le teo polinsia le fionga le fonga fetalai. Li o pa li ita e umaspa u li tai au nei. Ia, o ka Faafofoga'aga le mauru te miu te tari ai. Ranga whaau inga atoa na whamtalanga o tau whaleanga. Ia, matamu whai e fwilele whaari mailu na lona malama i Tiute ma. O tūlanga o le whoftalai ia. Whoftalai ai tūto tas. Ia, a ole tau whai e tū mai meo o le mana mea na ia o ai o toi whafo ia tui ai na upuna na mea. O nai, rea ia mase tala ngā awala tasino uo ia. Mama o manei mea o le tūranga na tau awala ia o lo manino a na vini me fwele minsta amanto na noa. Ia mwhate ia mai ia minsta ia olo wa olo ia olo. Na o iala ia alu ia tala ngā awala le o hoi malo ia lato mesa fa yesu ia. No mana tuan fa mama venga ile tu. Ya tulanga na lo manino foi. Ye amasitala nga awala no waru yai. Lo manino le nena lo tfa no ai. O tam foi mai ni fa mtala se mo delo. Li matai tai se ile tu no la to fa fa. Ai le moni man pa ma ni le tulanga. O tulanga le tuila ya waru wala o melo ai le tuila. Se asinga ole ala mia male kabineta ia malva fa fai ngele no tia fostelai ai Tiute fa va fai la to ia tai pevo o la to te a forno la to e va tu fostelai la to pono ia so ia la te mai tau le mai te mia no ia ku palmeno fostelai la au so mema to la fo le ai mai tau ni no le va ia a tu la ai ole se ai ai male pulang fa tono ma o fa pe o como no mundo ia mo mo fiame ile kai ya walo ni mea malo na ni no al merenga i tuila taptongi a lo pasa se o no foi forte malo tongi a ia lo stupere malo ya ma fa pena ona vai falar o fa ta pena falar o mato ainga more vai fa fa dei timer vai fa fa ya ole na ere se ve te ya wai fu ni fono le malo mo capileta di tuila na te ma mala moi ni ka sa pule po professor mai tu ai nga fam tala pa ma ile leva pe yo tu la na mala va ya al mele tu fa no ai wa fai na ile intecution for par minerals to i tanga tanu tu e na le ma fa ga so le fono ya si to ma fa tu la tu la to fai ni tu ina le fa va ya ma le sa le am to Taimine lo fa awau lava fa salanga o le tita il HRPP malana failau tusi ele awai fontanga al parlemene se ia iai se aso. Ai sa lava o le tuto tasio Samoa le wa tofai le vai so fou o le atatala alo iai kirkiti fa Samoa le motele savai e amata i solo fa alo motele lava mai mamota o le fiongan fai pule pol tua oile o sa ai masai pipi anga i mai i le malai o ta oto i sai pipi ma fai ai le sauni ngā lotu na tatala leo ta longa e awai atu ai le fiongal minsta o ta longa manganu le sunga seu ula yoane ma sauno ai le sunga fiu siolo lo prestene kirkiti Samoa
I le wha moe moe o le liki le nei, o le nei tausanga. Ua tā pēna iai au kirikiti, e pe o lei o le vai nuu mai whale manono, la le lei o a moa mai sai pipi, longo i foa mai foa lunga, liu mai au whangawhau, tau pō whangawhau, po siu lai o fwai lalo, lau la au mai whalani mai sa taua, o le peika o sangone, tani fo le vao mai sili, ma a se ngongo mai fusi sa fata, lau ti lau le lei mai sa le lolonga, lau ti lau le lei mai sa pulu sa le lolonga, ma ta mai sa mata, vai pu ese mai sa mata, hunga lei asa mai sangone, se fulu ma le wha ia au ia o le a tapenai, mo le wha a moe moe le liki kirikiti, i sa vai, ai o la tala malai ai, i le aso po le aso mua le aso ngafua le vai aso fau, i o le vai nuu mai whale manono, ma le lau le leo a mua mai sai pipi. So atu ia e le manoi foa mai foa lunga, whetaui ma le liu mai a mai whangawhau, le kau poe mai whangawhau, o le aftaui an posiu lai mai foa lalo. Ai pai ai le lau la au mai whalani, mai sa tawa. Le si whongol tai au fau mai Samoa, ma na ta mua nei tu la Manuia tolu manga 12 nei fo yaso. Ia Samoa i o le nau o tō Faafofoga nisi foi o tala mai si o tātou atunu ia o lea sa au mai manino ia e le faltua po le Afioga ia nei lua amesene tanielu ia o le tele ia o le fo toe au mai ai fo nisi ia sau se taimi se mai ia tātou pese ia manai faasisilanga ia ona tātou se elola ia lea isi o tātou tal noi tala mai vai whanua i o mea la lea ia NS Charles ia ono lea lawa sa mai o mol manaonga ia a wafoi ia ne mol tamaita ia alofa fui maono i Brisbane, Australia ia sa awa ia upua le mawhai lawa e tatau lawa ono mo moli ni alofa anga peila o lau pese lea ua e alofa ai moli ai o alofa anga ia alofa fui maono i Brisbane, Australia fai mai no foto tasi mai le eva pan si Fofogaina tai fo radio Samoa mai la Beach California nei malana Auaunaga Tautai i Galuega i Tiute mafai o si mai lau Faafofoga'aga foto atasi mapangpangae sautulasi lea no fali lea ue pio semai awili lai siyangi mai siyo leo e tia palongo iai la pele ea ko ofia o iai Lalo lagi puo male malulu Wasola le la fasulu sulu Na iau foli ngai Ua moa tu Te ana ila Talata mai Sifusia uma e fai mai La pele ea Ua sili o ele vai E moni lava O Solomona O vai e tele Tine ya le lofa E sole sami Mahau e petariai E timo ngai Si ito mai Wa onga lalai le pia inu mai La pele ea Ko ofia o eiai Lalo langi puo male manulu Usola li la
fasulu-sulu Nai au fōi ngai Ua mau atu Te ana ila Talata mai Si pusi a uma e pai mai Nau pele ea Ua sili o e le vaai Masaninga a oe maita Lau pele e aile whangaluina O te wina Te a oe isi o upatu Ua nā paulava O leo langa O mea lele I ma mea leanga Ele sawi So o se tanata Ilalo langi pua o amale manu O sola le la fasulu sulu Nai au fōi ngai Ua mau atu Te ana ina Talata mai Si pusi a uma e pai mai Lau pele ea Ua sili o e le vaai Lalo langi pua o male manu O sola le la fasulu-sulu Nai au fōi ngai Ua mau atu Te ana ila Talata mai Si pusi a uma e pai mai La pele ea Ua sili o e le vaai La pele ea Ua sili o e le vaai Ia, o le nā, Ernest Charles malau pese. Ia, o lofa anga lava mo alofa, en pui maono, fai mai lofa ha ha ha, ioi Ernest, ia wa hailai, esel mana ia foi. Ioi, ne pei lava o no tau Faafofoga iai, ia o lofa anga nā, ia mai le nofo to, ta simana ia o nai foi ia fatung. Mea nā na tātuai nei pese wawe ia leo tue o mai nei alofa anga ia ai o le nā pe o nā watu le nei tu la ia ai o lea o lo iai le pese lea o e le I fausia woma I se aso e tasi salo le pese le pe ia o Felice Mikaeli iwe leo lo o mol mana o mai ai se tasi fo I o ma
malo to tasi ngale plek ia le se su e pela upese ia ai se ia watu ia nei whalinga ia a maua mai ia ona tātu la ia lea ai se whai atu ana e tātu whalinga ia ona watu la ia leo lau pos pese mul mana o lea na e talsangaina ia whai mai le whaua roma se aso e tasi ia ai on sai mai ia o le tau su atu ia le pese lea pe ona e au na mia o nai whaalinga ia pe ona toi taulonglong atu ia ai mai se foi ia o le vaenga lea o le insure le first financial security ia o le Faafasa main product o le IUL index universal life ia lo whapena ona mawhai ai ona maua ia nonga tupe ia pe whaonga foi pe a whai lava o lo e soifua mai pea ia le ngata le ia mele ta o whapalangi o le cash values ia mwhai on whaonga mo whaalawe whaafuse ia ai le ngata foi lea ia mwhai foi ona insua i lato e maua i mai tu mau e pe on whaafsota i mai foi e le sunga whai fiau ia nisi foi o lato na talsanga tu ia ai au mai e le pasia ia o lea sa na tautanga fialo mainuina le Asia ia ona toe siake atuina iu o talia o le mea foi na au ngai foi el taulonglongo atu foi al nei Auaunaga siufofoga ia iai foi le Asia aua luna winga au ngā le insua ia au ngā foi le Asia pe a whai e mwhai ai ona toe whaaleleia atoa nisi o tūlanga pei ona manau mia ia ona mwhai la ia lea ona wha atoa ona maua lau insua hai ona maua ai i maua i ngase i mai tu mau o tino ia e pei ona iai ia le ngata i lea ia telefoni whaafsota iane ia mta Faiva tami ia whati lua telefoni iwa fitu tasi tolu whaafitu tolu lua e maua ai whaamalamalanga atoa umalawa ia o me te tau ona o tō silafia e anga wa ai oe mo lea foi insua pe ona iai ia ele ngata foi lea ia o sa inga tu ona o le inga tu pe foi ele Afioga sapali ia o le fai i le hall ale Dominguez e Whakasa Church i Compton address o le tasi o iwa S Abrilia California o le iwa o lua o ia e mwhai ona mo le aso tāna nei ia susuane la e mama wha ili mali ia mwhai fo ona mawasi tau mawhtanga ia whaatasi e lafo ai sau maa ia pisosoane ai foi ia pele o e lava sapali ia o ia ilo ai tātou o Samoa ia ona o le luai na Afioga foi ia na sulu whai ai ma tātou mau ai ia le ao malo i nā le tala le lei i sapapali ia le mea la lea ia tautuana le siva lea i le ase tonai ia nai whaalinga ia mai le visa design o le altua po le tamaitai o ia o ninga o tamaitai le ia viva suala luulu i nā inof Dakota o le email vdesigns21@gmail.com i South Bay, Long Beach, Orange County area. Ia le numero telefoni 502 325 75 e whaia ata i o mo meo tele o ata ia mai se foi o pine maliu pe ona tau tangai mai pine ia o loo iai ia le ngata i leo penas pe ona tau tangai foi iai penas ia sa iai le malanga mai foi al malo le vai aso tuana ia le sa na tu fatinoina ia mase au na matango fie ia mai se foi le nia le sa tu vai i tama ia tu e lua tu le sa tu se le fast ia le la tu le au nanga fai ai fatino ia au lo lunga le YouTube mal FaceTime tele o la tu ngaluenga ia lo o fa salawina ai sa fa ai na tu fatinoina niata ia mai se foi o nisi o penas me leva la wane telefoni 502 325 75 fesili mo le faltua pol maita ia viva sua lalo uru ia le ngata foi lea o le IPS security in Santa Ana California la tolala o lo ia nei Los Angeles le sunga le lipule ia pit nonu
Las Vegas, San Umi, San Francisco, Whilinga o te Florida o Viliamu. Whaafiso tai lo lato fisa au tu, telefoni walu fitu, lua o tolu, whaono tasiva. Lo iaia lato ngā luenga pe o Coachella, Masiti, si, o tala ina nei manisi o Auaunaga. Ia pe foi ona iai foi nisi o lato ngā luenga o whai nei New York, ia ma Miami, ia mai se foi o Kanata pe ona tāpenai, ia mole nei foi vai aso mal Masina fou. Sili mole sionga le lipule, ia po i la ua foi o ninga o sionga le ia moi tai Masina, ia mal salau pole tunga le ia David Sharp. Ia ole nisi o whaasalaunga ia au nei au Auaunaga e lua, sa la tautua foi ia wali whainga malanga na malanga mai, e ala le sa la tau Auaunaga e tautuai o alo ma whanau o Samoa. Ia ole na nisi na whaasisilanga e pe o na tuina atu le nei tu la, ia mātou teltonu, ia o lo whapena no longo puia li ia i pea. A whai o e fia manau mia se insua, ia le nau o wala o atuina atu, ia se tasi foi o insua e mawhai o na mauai le fesoa soani. Ia nisi foi o tulanga pe o na iai o le tātou Asia, ia mai se foi o lo maua koko, i nei foi i le tātou ofisa nei 5 tolu fitu o ono lua fesili mo le faltua ia soli ulale. Ia nai maua atu ai ia kako koko Samoa, pe le upu masani ai koko e tupe Samoa, ia ai whaasalalau le Auaunaga si fofonga o tai au fo radio Samoa, ina ia maua ai le anganga e fetufa iai, maua ai fo i le anganga tātou te ngālu lue whelango mai ai. Ia o le mea lea, ia o le pese lea o le atai na atu, a le tasi fo i uso pei o na ia whaatalsanga ina mai, ia o lea o le ata atu e le ifawina roma se aso e tasi. Ia usi mai a lau whaafonga, si fofonga o le tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei malana o nanga Tautai ia. Iti ute ma Faiva.
Ya, el pesel na malo tu tasi ya newa lau pesmol mana ol na le fawina roma sia suetas se fo le matang o fie nai fatunga lava ya eto e mana tuna tuai ia ma to e fa fo ai nisi fo I o mafofonga ia si o tato watu no I Samoa e pe ona iai ia ona manatu la ia lea ia o lea wa uma ona matua tatou niusia ia ai mai se foi o nisi foi o fasa pe ona iai ia ai taltonu foi ia le mafai foi ona and send shout out to my first friend ia o lea o lo iai se fasa lunga I lunga o le nei foi ala leo ia ona se tasi foi o Auaunaga ia mole can you please send a shout out to my first grandchild Kaimani Lovely Mailo turning 11 years old August 19 ia alena ia ona olea ele ulo le swafa o ia ole ulo mai ia alena wa amatu tu sao lava ia lana foi ia Auaunaga Salo sanga grandchild ia e pe ona iai nei tula ia ai taltonu fo ia o le lava o lo iai fo inisi o tulanga e pe ona to mai tawina ia ai mai se fo o nisi fo ia o Auaunaga e pe ona iai nei tula o le Afiafi ia la watu mo se vaenga le ia ona tatula ia le o le tatou pese le social mai Felice Mikaele ia pe mai ia le vaenga le se tasi I se ia watu e wha mamla mai a tātou niusia ia pe o no tau Faafofoga mai ai I le nei tūla ia masalo se mata upu e pe ona a mai foi ona o le saunoanga ia a le sunga I le alava o lo manino mai le whaasalaunga ia a se a le sunga ia tuila epa sailele ia le tuangai ia whaasina tonu lea I le fonga fetalai ia pe lava on tau Faafofoga ia tele nisi o mea lea wa whaasalawina ia mamai e fo se lato tua lalo ia I tūlanga e pe ona ia le talawhiangai lea ma pe ona ia sau no foi ia ua whalau I tele se ona finangalo ia awa lava ia le Afioga I le fonga fetalai se I tulau ia le o tele ia sa matua leo tau Faafofoga ai pe lava ona matu sa matua whamtalanga o lea manino fo sa matua va ia tu nei lea o lea lava na malanga e se ale fonga fetalai ia ona o tūlanga e pe ona mana o mia mai ia a inga fo e pe fo o lea fo na o tau silafia le foi lava na malanga ia le Afioga tai fono ia o nisi foi o tūlanga e pe ona iai ia le fotuali foi ia pe ona iai le aso foi le Afioga I le Tiute le panga ia le foi na malanga ai o ia ai o le Afioga lava ia le fon fetalai ona o nisi o tūlanga ale ainga ona o le whaaloalo I le va e pe ona iai le malanga atu le Afioga tamaita I pa le mia ia o nisi o tuainga o le o tau Faafofoga ia mako ke le loa talo ai ai se o ia se kilipi tu mai la ia lea se o tātou moli mawai o no lea sau no mai le sunga ia tuile epa ia ele o mai se whamaninonga pe moni o lea sa fio le Afioga fonga fetalai I e tatala ina o auala ma tūlanga whapenei ia ai pe o le na ia lea lava ua mai foi ia le sau noanga tali foi tau mai ai le fonga fetalai
ia ono tūlanga lawa fo i lo nā tia ia pei o le whai atu fo i tūlanga e langona ai le whaanonoa pea whai o saunuanga ia a lea fo i taitai ia tuila e whaaleanga ina ai fo i pe tua ia ai fo ia le fionga e le fonga whetalai ia ai se o tātou tālia manu po le ai al tūlanga o lai ai le usunga o le fongo a wao me ia e le e iai fo iai mea ngai pe le tātou te wawai ia a whai tionga ngai ia le whai ki o le fonga le monta ia a se tātou tālia pe a whai ngā fo le mele contempt of parliament ia a wao me umane ia le au kako tilo ma o tō tangtanga i fo iai ia ai tātou tālia manu le vai aso fo i le fontanga ia po feo le atua iai ia pau lava lea ia lea lava e avatu pea lava e tu alalo le sunga ia tuila e pa ia se ua lava ia ia la umal nei lua kausanga o tau tuli loa ai e ia nisi mta upu tātou te whaasoa ai ia pe ama e ala le pese lea ia o le whai mai a le pese lea Felice Mikaele ia o le soso mai ia e mea le tau le fia ia o soso ai aua le amaia ia ni manati ngā ma tau whaaleanga ai ia kako fia ia e o le nganga i whaafo ia i le inga mai whaatai le atu ai fia mau ai le pati mai po ki fofonga le tai a po radio Samoa mai Long Beach California nei wala na Auaunaga Tautai ai ngā luenga i Tiute ma Faiva Hewi
pesele na so mai io ese mali e poi fatunga le li o felice se tasi foi wala lo felice Mikaele e yang fatunga tua ia o leo toi au mai ia se tato fa longo ai foi ia ma se I tau vai ai foi ia wa le mele o le fia ia fa malulu atu inisi wa au mai o lato a mol manao ia ua mai a tātou pese ia pe ona tofaina o le nei Afiafi ia ona o le tūlanga lawa polkalame ia whaangasolo ia a iai se taimi ia ona taumwhai atu lea ia ai ale ai ia tautua nā lewa iaso o lo iai tātou lua I tūla mua ia o lo whaawanoa pea ia mo nai a tātou pese mol manao pese aso whanau pese fia ia pese fo I whailunga ina ini ena wesu ia po nisi fo I o tūlanga pe ona iai ia ai na tātou whaasolo ia ona o tūlanga pe ona iai ia ua le lawa mai ia tātou malo le nei Afiafi salu po lewa iaso ia ona mauala ia leo sa manoa tātou te whaatala noa ai fo I manisi o tātou malo mai Samoa ina ia mawhai pea ona tātou longo pui ali ai si o tātou atunu I meo tutupu o le nei tūla ia si o tātou awatu au mai ia fai lawa te fia Faafofoga mai ia le lei a fai fo ele ai ia le ai o tātou I tal noa tātou te whaasoa whetu whaai a watu ni manatu a tau te sila fia o se mele lei ai whapena o nā mai o tau finangalo ai awane I avea le fai malape ia o le Faafofoga le atunu ia o le memo mua ia tau lawa ina ia pe o le upu ele awa ia lau puata tama whainga ia tai tonu foi mātou te le na ona mātou aso atu vai puenga e o tātou atunu Samoa ia fia lawa tawhai si o le nei lalulang ia meise si o tātou atunu ia na watu se tua lalo ale nei Auaunaga si Fofoga o le tai au fou e ala atu i Tautai I ngā luenga I Tiute ma Faiva o le ai a tatau o tangata Samoa o lou finangalo whaalia lea whaali male mauti noa whaali whaatamali iai a whai lava o ai ia o le peia o na upu o polkiki o nei iai o le polkiki o le mea palang a le tō whaamal whautautanga a lea sa sae mai ai a ma au mai ai a o tātou tua a walango mai tia sa le tō wha lea tausi ai le awa whatawhat tausi ai le file mu tausi ai le tō wha ma le whautanga ia lea e mea kako ke pepese so ai lea moan ngana tō wha a le utanga lo loto tō wha ma le whautautanga ia la le mea tātou te mauai pea le nei tūla. Pei lava o na tātou whaalongo pea, ma wa ai pea le meo lo I aise o tātou atunu. Ia wale I longa. Wa sau I luma, sau I tua whai tionga. Wale mauti noa po whea o le a... Ia ai e watua ia, ma walwalusia pea a o le whau soutou finangalo. Samoa tātou maua ia lea nganga. Tātou sa ili malo malfa I mai ia. Tātou tūlai pei o nei ai le tātou vi o le saolotonga. Samoa tūlai mai, ioi. Si I le whawhetai, ioi. Ia a le nei lava, o le a umatua, fo le nei lua tau sanga. Ioi, pei o le ngangal na le tau awatuai. Ia ono le tūlanga lava. O le mai tau atu o lona winga o le atoa le lua vaias. O pesilia matali ia. O lo o fesilingi ai e la tau ia le whai whaasalau ia le sunga tuila epa. E umaneina loke ngele wa lele kai au koe loke mai. Ioi, toi awatu ai maisi lava ia se tulou nisi mau ngasu e tele. Lua se lau afe, tasi milionga. Wale longa. Ioi, wale longa po tasi le meo lewa pei ai wa sumalie pei o le upu lea pei wa tātou whalongo inai pei o se pese. Wa pei o le pei o mei o tātou wa ai le o tele ai na iai ia ata fo ia wa sau peingi ka o episode. Ele episode kasi, lua, ko, ale me ale,
ai a tātou tō manatu fo i aso ia. E peo le tasi le me sa fia ia, mo ata tifanga fo ia sa fai aso ia fa tifanga fo ave ngui kua ma, e alualunge ia la kau apa ele a okisifi, ai umalo ma tifanga. Noi, alono winga, e koe ku fo ila koe o mai le vai aso, e koe o mai fo kaka e kulia, po le ala wal kaimi e kupu ai e peo le winga na, e le fa pea la o fa koe peo se tulou, po le ai le upu peo le anganga na mata ai kako, e maka po le al kaimi, le kami ai a kami, ai uma e ke ia ufai mai, to be continue, a koe o mai fo leo kako, e su e fo le skupe mo le si vai aso, e peo le tūlanga na le avatu ai ale nei taimi. Wa mātou tilo atu foi se i tūlou ma wawa ai atu I fafo nei. Wa leilonga se i sui asa matau, se I kalangoa pe whapewhea o na liu le tō wha I Afioga malalafanga. Ioi, pe whapewhea o na soalau pule, ni matau po e ati na e ai le leio nu uma Afioga. Ioi, o le ai mai tau atu ai ai me o whaatino le nei whainga malo. Ia pe ai fo se me o whapea tātou o ia. Ioi, o a mea uma whangalo ai o mai e ti mata le upenga. Ia o le nei lawa. E o loa, ia o si kau o loa. Ia o lau mai. Ai le ingi me whaamaungi ai. Se ia maingi li siki se I pu e mai aka. Kilo la ia. O mea ngai ka o mea manino mai loa ai tangata e moni. Anga le ngā o Samoa. Ioi. Le mea le ngā o Samoa le laro langi ato. A le ala wa whai tio ina. Ia maa mai ni manatu whai mai. E whai keke ka kala wa. Ia la ngā o skamai Samoa awa kungu ke kele ngei. Ia le ae whewa ia. Ioi. Whewa ia le au mamai ma le au le mamai. Ia maka ngaka hoi wa pe wa wha ma ia. Se tu lou le Faafofoga. A lea ua kakala ua koe fo'i atu nuu te tele le mea ua iai. E langa le tasi lea lui. Ioi, a tonu fo'i o le sila fia. E leo au se whaife au o le tasi lea pe a tātou wa ai whaan mata au ptisili. E alu e mai e lea tua le lui. E mai e lea tua le tā. Pe tātou te langona, po ai e langona le ola o le whaatua tua. Ioi, le upu lea. Lea la e ulu tala ai ia le vaenga le whaatua. Ioi. E le mea na le iai. Ioi. Pehe moni lo tātou ola mo le ali. Ai le whapea o mai ngei whapea lui kauingai kako. Ia vai ko ke le o whai ilangi le pōlaunga le nei whamai. A lea lava o lo tātou vai lea lofa o lea tua e fō ai mai le aso. O mea tatau ai. Au mai lo longa, au mai timunga, au mai mafui, au mai mea o ngā luenga ia. O ngā luenga si le se, ai au mai le wha tula le lalulangi. Tātou te manatu ai, pe tua ini a, pe tātou te manatu ai, o le ale. Oi, ale mea la le pe o le maua tu foi, au mai nisi foi, o tua lalo foi, au mai foi ma, pe o lo, au mai ai foi nisi o whaasala launga mai, nisi whali whaasala lau. Na utou sila fia I lunga o penga whai lai. O le sao no mai, o le whai mai o isi atu nu, o le vivi, o le ia la uli o le oioi. Tai mai o le whaatua tua ngā mai. Ai fia ngia kua. O le whasiri na, a whai lai ko sila fia e fia ngia kua, o ai la le atua ka pua I ei o kou. O hai, e tasi le atua, o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O I nā tātou te tō matau iai. A whai lau whaasina o mai e lea tua au mai lea le nei vai tau. Ia kako mai ai. E lima tau sanga e wawe le mea. A whai lau sila fia lea tua e wha au au mo le si. E wha pena. A whai kok whai mai o le whai ngā malo o lea ngā mai. Whai mai a ngei o lea ngā mai e lea kua. O manatu o tangata ina ua wa ai ma le mauti noa. Le ala na au mai e lea tua ia I tātou. Nei. Ang silfia le koe kule hei tau pipi, po le alawa e toi whaatua. Awa silfia le atua, ua lava la tau fo I tau tua, ua matawela, ua lava, ua te lelo la tau sao, sisila. Ele te, e iei la lan whai e le atua. Nei, au mai la wali ia, se tulou,
na fionga ile ne tamai tai pale mia ia mala uli mai o mai la to e o to e fa wa su se si va nga e a mai ai ia a wala wa tau tua fo ia le he cha pipi o tele nga lu la me ta tu tele fia la me ta tu tele manatu ai nei o le wa ye sao tele lo ta tu sao hey ale me la le la pe wa ia o le e alu Camilo aí a fai o lá sei tu fai o ale o vale ia le sei tu lo foi o fai o il fon fitalai sei tu lo la na fion il fon fitalai o ta fu sei tu lo ia fai o le lua se la wa o fe a mauai se tofa ne na fai mai ai ko mai ia la cosa ngwa Lenga sa nguang se kasi foi o sui foi o le vaenga o le o kua male. Ne sa malanga New Zealand ile foi vaenga fa sa la New Zealand. Ya lenga so sa ngua. Ni sa e mai va le ngau, me ngau. Ya ala o le toi fanga na ina lava. Ya ai o le upula mai e mai ngau ai se fa malia le tunu. Oi e fa malia la ia kangaka ia e si o tatu watunu. A la ko le kokongia. O la le winga le fa upunga. E ngau, ai koe fa malie, fa pe malanga uma ka Samoa. E le malanga uma tangata le o mai le lua se la wafe le malanga New Zealand mo koe o mai. Le ai, nga si vaenga toi titi, e oi fa lave, e oi, ia matou ma kangaka lo alala atu i fafo, e o atu ta fau, e o atu asi ainga, e o atu oi, ia le mau nge o tase o isi mo mau ke le aku ka Samoa lo i fafo i lo to tonu se o tatu atu no ale lava lo fakilava ne nei fo lava e mai le valele ia le o ko fafo ngai ne fo insau no fo la matanga o nisi fo yo vaenga o pokalame fo i mai na Australia fo mai ia o ke le se la wal full million le lope fa fen con 4 million al coupe le ale amakanka al coupe Yoi, le matou te lo, le ia matou fa maunga pe ono tō sao no. Yoi, se lau fia, fa popo i mal 4 million o longa winga la o wa kulunga lue, ai le i whaia le budget o linge kausang. Ua nei la, ua fia le kau o lo e alu, elwa le lenga whai mei se lau walsfu pe 4 million. Al fa million le tio lenga whai nge. Yoi, fa desimale tolu million. Ko waila. Ese le alofa le tua. O le menga ka umai ai le alofa le tua. Au mai le tua le fa tupi titia. Ave ese ai inga ia ngā lului. A se lau wasu milion le ngā langa. Imwhai mai o. Le la fa sala ka kou se lau. O whai mai ai me kong. 4 milion le sikupe le. O lalo ai le. E le fi nau ingi mepe alu ilunga. Pakeki. O le mena ke o fwai. Walawa le fast food kau sanga sa o tau sa iai kokongu. Yoi, malatou sila fia ai le whainga malo ele alu o le tu pesi ilo ilunga ni mea e iai. Pesi lingui la me o si iai. Ai ke le ka kipi mai lalo whainga malo le pache. Ale e pesili. Yoi, pe mai o la me o le koe ku o ilunga. La. Sila la o tau. E senga na. Yoi. Apa o tangata o lātou tō fia le tua e wha pēnā lo lātou. Lātou te le mana e wha malo e pai le tūlanga iai. Aia, e alo lopa. Ia, nea lawa pisa ne le valele. Ua uma. A le lawa. Le lua makan koe, le ufawhai mai. E kakaunga mai se me wha maungi ai. O la li se me wha maungi ai. O la ua umanga awe le kupe, ua umanga sain. Ele o le whainga malo le iai o tau, o le ua uma. O le ua iai le whainga malo le o tūlai mai o la koui, a me le tu ua le whainga malo lo iai. Tātou o mai e o pongi, o mai e o atu e whai. Yoi, a le malie. Yoi, le ua mai kau ngenga al whake si mal 1 milion, a le fua koe whesili fui. Au mai lang wha maumonga. Yoi, ele kalkongu mako ea. O ia kou le kalkongu ea. Le kalkongu ya. Olongo winga pe ol melenga le kalkongu ko mai ngo umali ol ka ko li faul. So le tasi le tua tamale alo malenga pa ia.
A pai la se lau tau whatau ma ko whai mai o le malo o le whainga malo le kulai mai e le kofia le kua. O i a whawhela na whai. O i la le kofia. Pe atu ua le tūlanga e kākou ki. Ia la ua uma fo ngo ko saungo ai. Ngā mai se lau le fo e saungo. E alua lua ke iau. Ia koe kaukua ngā le whainga malo. Ele mamalama la. E se le aluluma a koe o mai fo i kua. Ua pei fo i le se tu lou. Ua pei e sa oile pese o sa pasui. Ua le iloa ka ngaka po fea. Wha longo a koe e se le meo sau a. E pei o lai a tangia. Sila fo i le sau noanga lenga sau ngoa ai e tsunga tuila e pange. Lenga wha lenga mai ai langa i le pa i o. Nei kai au. Nā kou kilo iai. Sila iai. Le fio le fionga le ama malu le malo. Ia ave foi le tu alalo foi mal fa felua e o tātou malo. So o lo mal o so mai ai ngā sauanga i lalo. Oi au fel fai ngā malo. Ka lo foi le fionga ka mai kai pale mia. Ma le sui pale mia. Misi ako. Le loko me la lea. Ioi. Awa le fa langi le tūlanga iai. Ioi. Nga lai ai a le nganga. O le alawa iai le tofi a te ia. Ne ai. Mele nā. Anga pape wa malama tātou. Tātou o mai o poni. Ioi. Tātou wa ai pe moni. Ioi. A whai nge lai moni. Ia le o sau no mai. Sa le ai angia menga mai. Ia le o whai o sau ngua mai whai mai. O le vaenga le ale fast. E iai le SNTP, e iai le kuko kasi, ai a whawhela le tūle alako. O ila iai. O la iai la he tau pipi, ma le tautua, ma le kai ko kasi. Iwe, awa ne nge e ua ma makako wa ai nging. E la koe a ngingi mai whapea, koe a mai fo ia mea. Iwe, a o aku I kami mai, o aku I kami mai. Le mea le nā, se tautua nā ia. Le watu ai altu a lalo fo i al nei a Fofogaina o le tai au fo. Ioi radio Samoa mai language. E ala le la na Auaunaga o le Tautai ai. O le Tautai ai. O kaukai a e se Faiva. Ioi. E se a. O ngā luenga I o Tiute ma Faiva I aso uma. O ngā luenga ma Tiute ma Faiva. Alo filimo o le tātou atunu. A le o lo ua matane. Tātou wa ai ei. A le ua mata o na whātoro. Ia le e sau noa. Ia le o I malo ma o ki kau lo. A lai o ka whau. So le ngal ko kasia ngā o le sunga lava la ule le mali e toa. Manai ana swat. Au po I o le vae ngal komiti o le fast. O le ngau mai e mai le whawhitai. Whawhitai whapitoa I e na lango ina le whātua I le atua Samoa o tasi atu nu mamau. E ala lea I tonu o se whaalapo pitonga community. Lea nau mai ai. E leo mai se whainga malo. E tasi lo rato awal o leo mai e mai. Ai onga o le vaai. O le sila. Mal ai mamau a tātou. E awel whaaloalo o I lato I o lo I tonu o le whainga malo. Ai leo lea landa. Ai leo saunua o I o lala wo. Leo wo ngei. Fefeo ai. Ioi. Ai le whainga luenga o le wo I umai a le akungu. Kau o mea ai, kau pensin, kau a. O ia, o I la sa whai mai se tu lau lai. Lai ei, le Afioga tamai tai pale mia, le sui pale mia, le mamalu al kapeneta. Lai a la pe Samoa. Lai whai lo la te whai. Sila le Masina lente atu nei. Uma le fono mai Amerika Samoa. Fo I atu. Tau nuu le pale mia mai New Zealand. Foi, toi ta liu le pale mia New Zealand, tau nuu ia le ampasa, sui ampasa mai Amerika. Ioi, se wha ngā so longa le ngā waku nge Samoa. Ole makua I matautia. Ioi, le ala wa peia sa ai ma mai le fina ngā koinga. Wa le whaikal nguanga ma wha. A sa wha pe nā la o tau ia tau sanga. Ole fisili le nā. Sa wha pe nā ia tau sanga, sa tau wo ai, mo sa ko aku fain kuskusinga ma fa salau ia o le fono le sa mato iai o le sa fa pe ma fa pe ele ai se le ai
Sa oi sa noanga la fionga ale mai tai palmia. Se le vale mo foi va. Ah, se tu lo. Yoi. Le foi sa tu yai ma tu. La le mena tu le asai me umani. Na fo la le mena lai onga kasi le kon kalake sai ai pampensin. Yo kalanga. O fe silina. Na menga le va kwen kampangi se tolu. A o le yo o waku le COVID. Male ma kele fa mai Samoa. Ale sa kasi a kampangi. Ola ko kangi mai ngela inga ua. Lulu ki mo ko fai mai. Oi, ol mele o si ia. Sa kaunga mawawau, kaunga tenta, kaunga. Lingi whakakula ia, kul fai ngā malo ele i ako, se lua kausanga. A leo ko sa ngoi tūlanga lea. Nei, ole anganga e tala noa. Tala noa atu e wha manino. Tala noa atu ina ia o tātou silafia. Langa sa mātou ngā lulu e Samoa. Sa mātou tongi fo le maa mātou I loa mea lai tu tupu mai tu tonu o whai ngā malo. Ewe, ele mātou te leo ngā ki fo o mātou ni ngai iai vai keimi o strike mako I loa umatu langa o mea umai I mei ko kongo ka peneta ma mei tu tonu. Ewe, ele lilo. Ale ala mātou te tua lalo. Ole ala le mea na le whai ai. 70 le ngā keimi ai ave ese kampangi ngai ai. Ewe. O le ala le mena le tali ai kampani I ai ngā waku. Yoi, a le ala o tau koe sa whingei mo koe whai mai o le lawa le a tamau ai. O le ala le mena a whakau ai share ale vai lima, a le ala koe ave whiki. Tele I o mea. O whesili na. A o ngen koe whesili aku uma maa waku uma. E ke masalo langa kou lolo la ia lea. Na tau lolo la ia lea. Na le la. Ne la wo tau. Nei a fo le whai aku. Lawa le nei tautua. Io sa o tau ngā lulu e mawhaatino ngā luenga. Whaftai ala kuku ke leo whale. Tutu tele o awala. Eui anga koe sauia le ia ngalu. Ia kāwhenga ma koe malepe koe whaifo. Ala lawa tu. Tele o mei o leo wawa ai ia whainga malu. Leo o mana ia. Ioi. Ai whawhewhea la lau tele. Nea lawa koukangi mai ngei le waa lele. Pea o le tūlanga me. E koukangi mai ngei waa lele. Whai mai o ngā lea. Woi le akungu. E le oi. Hapeo e ako se. E o uma se a inga ko kolu se fulu. E o le waa lele ngā e o I o. Le ai. Ako ke le akaka e o ko kasi. Ko lua. Pea o inga whaalawe. Ioi. Mena ia si la fia le lei ai e tātou. Le lau ko whai mai. Woi le akungu. Ai a le wai tau. E le I hoi le akungu. Sa hoi ma le tangi. Sa hoi ma le lei loa. Ai se ai, kasi al whai ngā mālo. Ne sa tū mai ale foi. Fast food kausang, ngā le hei tau pipi. Le ai am se sia vanga. Ioi, ale ala wa tātū lai mai lea. Ina ua uma le fast food. E ai winga o mea nei. Ioi, tele, te ua uma ono tau silfia. Ti. Uma ono tau silfia. Ioi, pe o mea nā. Ioi, e watu ai lea nganga. Ioi, ele ma whape o mātou tau mwhai atu, o na ia whapea o mātou watu se whai tionga. Le ai, o lea mātou te tau mwhai, ina ia whaas, e longo atu I tūlanga ia. Ina ia tātou, ia, asonga fua I kāua I la sa, o le maka upua lea. A le lua se lau, ia sau o lea, a ke uwha auwhi mai ai, whonwhikalai, ia a le uma lea. Faafofoga'aga mai ai la auli le o saufa. Ioi, alua lea. O le to e o ase si saunoanga ke lea ngai. Ia olo ma le Afioga sa whapitu. Ioi, a o le koe ka ua. Te tu lou lau Afioga te mai tai pāni. Aia, nanga lau mea ia lea. Nea lau a mātou awa tua, ne ma mātou tilo. Ma pei o lea te mātou te tau ai atu ai. Ia, ono tūlanga e leo lo iai. Nei. Awa a mātou tilo atu nei I le mele wa afia I nei tātou. Ia, nā se whautuanga. E leo whapea o whautu atu whapea ngā le hei tau pipi. Whapea fo le fast. Whapea fo le tautua. Wā uma, tātou o mai. Ioi, tātou ngā lulue. Ioi, ai mai se o lea. Lea fo o nei le tae au a nau whaalongo kwa I Wellington. O pesili se tasio. Se saunoa ia. Lean saunoa manino a ia le sunga laui. O le whaase, o le lopo o whaafia.
ona ia tu'alalo le atunu. Ua le iloa ia i lunga o le Facebook, ua le iloa ia i lunga o le a. E o foi lava, o le lava ai tu'alalo ia. E mai a, le lava e whaamalie mai, ioi. O langa sauanga ia nga saua ngai lang kamisanga le whawhitai. E le mwhaing whawhikai kui la epa, te tulo. A le whawhitai e sunga lau le male toa. Mamoli le whawhitai le sunga tu la epa. E ma le whainga malo le hei tau pipi, ona o ngā luenga le lei. Ioi, e ui lava la ia, ona o feelinga o le nei vai tau. Vai, e salimana ia. Whapena fo i Wellington, whapena fo i New Zealand. I le mele pe o nei ai, nei au kilani ma kwaiste. Sa mo molia, e o fo i nei Amerika. E ala lava nei lava e whaia. Na sa mātou ia le whasoa, se ia, va ai alo tātou atunu. Mai ia se i o tātou loai, se i o tātou tulmata ia. Ma se i o tātou vai. I tu langa i pei o na tu lai mai ai nei. Ia, o le mea lea, ia, leo le ata atu tātou pese lea. Ia se iwa vai ai foi a tātou foi. Ia, mai le sunga ia Felice. Mikael, e pese lea, lua afe le sao le tonga. Ia, tau sanga le lua afe. Ia, lea na amata ai o na sui mai le millennium fo. Ia, lea la ata atu, tau te whaafonga mai ai. Ia, se fai foi ma sao. Ia, wa o ina fo i leo se o tātou i loai. Ia po le atonu lava. Le anga ina tui mai e lua afe mai o tātou tua a walango mai tia sa. Si Fofogaina o tai au fo radio Samoa mai. Long Beach, California nei malana Auaunaga. Tautai ai. Inga luenga i Tiute mawhai. Si mai ala whai. Sa
sel mali o le fatunga lua afe le saolotonga moni au sui lua afe na mata mai ai le se ia o mai le lua afe lua siful malua siful lua tausanga ia le la o tulai mai ia le mea lana pe ona watu ai ia nisi na fatunga mai le sunga ia Felice lua afe le saolotonga lango mai tia sa na yo tātou tua. O le tau mawhai atu le nā le Tautai i ngā luenga i Tiute ma Faiva. Nei, o Tiute a ia o le tangata Samoa se i tulau. Ioi, o Faiva fo ia o tangata Samoa se i tulau. Ioi, a wa au ina o i Tiute ma ngā luenga. Ia le pei o na o tau si la fia. Le lua se la wafe lea o lo ngana ina pea ma mai pea yoi o te manatu foi le ai wa pei o se mea foi le pei o se pei se whangongo foi le pe a tātou whaalonglongo wa uma le lua se la yoi afe wa au mai ei whaupunga yoi o le sa moli mawina o le lātou le awanatau yoi e sao na watu e watu mamomoli atu le tai milion ai ese le upu tufa ioi a o poketi nei whale malo ele pe o le mele ngai ngale o kwa kufa e mai uma mo meoli poti e wha mao ni ai e ave su e tusi langa o le whainga malo e mana o mia ina ia mauti noa o lo wha alu tatau ioi a wā ia tu langa o lo iai ia Afioga malala whanga pe o le poketi le utau whai ia le la o lo mai pea le saunoanga a le sa vea fo ima tai o fele valu se la wafi o le fesili o masalo po le pālima se furu lea po le a se tu langa wo o iai pe aka whai kaua le nei wha malama nga wha malama mai ale amakanga le wo o mai a le o lua nge ia kala o kupe o wha malama aso uma wha malama ioi e le o manino na wha whenga kupu se me pe a whai wā o le aso le ia le koe wha mangingo uma mai a o le ala wa toi wha solo mai a e le sunga atu le e pale amakanga le whai mai o mea le fia tau mai nge ke fuku al se wha pe ama ala wha manino mai ai saua ia ma le si whaupunga o le ulungali i le na whai o le whai business angai le mea pe o mea le na whatautua ia si la le lua sa la wafe lea ele a koa ua lewa anga amaka mai e kai milenga umal whenga paloka ai tu la i mai e wha a koa milion e whela la wha a koa koi o leo o ki awhal tausanga e ingi ka e kinkala o kupe whaile awha kausanga awa koingi e amaka mai ngā ioi e le wha pe ingi kala o kupe whainga whaile wha akoa uma mol kausanga akoa o le wa pasi le ongo masinga le sa kou a le alawa la ele au mai a po wha whea ngā waenga ioi ia le foi sa ungoa e fiku kausanga sa le inga e ka lafu ia le foi ko sa ungoa i se valu kausanga ia whela sao Ioi, fe ua maua le atunu le mea foi le ua le ilonga po fea le mea la whaalongo iai. Pe le mea foi po sasae po sisifo, ioi po maku po sauki. Ia lea nganga mai le fiku, alko wai tu, o le vanga lea, a le foi fe mei e valu, lengi ai ka lafu, e le koi whaingi ai ka lafu ma. Aia, a whawhela ko kongi ai ka lafu i ang whaungei lunga. Le sa watu whainga malo le fia, le ngā ua i lunga le, sole. Ia mea na, e halaina tu alalo ia, o maia. Ia, ne foi la e sau noa mai ai, whai maia le sa taitai, e mai mau kupe. Ne foi mai le sua kusinga sau mai New Zealand, o e mai mau kupe su e le ori, forensic ori. E le e ngā mea se vangangi mea ua e inso kula fong, o sole. A whai aku ke leo meo le e kauralanga mai, a le whai mea wako o le mlawa lele. Na, a le sa ungoa,
na lenga pesili fo ia sukaika se mai alangi mese e kasia melenga ba e kasia e makwalas pa ele malava le nga ba ku kiavea le ko nga mai lo isi melu e isi mese lua ko ma al kolu len kalsanga se melangi mese kolu ele fono ale mako ke maka ku nge nei ai kasia ngal malava le la ba ku kamanga se fa ke ye po le asa auto ye sa auto sa no ale ko fa pe mai ole o sa nganga nisio miskal fa tu e fa ia ku nga kai fa se tu loa yoi ele ti ngala sa nganga sa no ai la o fiong la susunga tu la e pa yaso ia sa fa ai sa nganga ia tunu Nyam se ia la il tili pilele aka ngile sa se tu lo wala ngule sa la waile kiva elo la tunu. Ngana ya. Yoi. Ya ku nga ya kai fa masa yang fai. Le fa ya ku uma. E ku nga se tu lo wa fa ya ku nga mo meu o manu se tu lo. Ya le fa pe fa ku sen ku nga fa ya nga. A le nganga. A fa pela sa tu o mai wa pasi le fa Yoi, wa pase New Zealand mla malil. Na le mol mau ya kap kengi se tulo le fa mai si le pasia ongol kam kangi tula. Alal men le mai fatino. Ya le fo wa lifa. Wa ave anga ile. Wa tu silo au mai fa mai ole o fiame se tulo le fionga sa fapit. La ye. O tali akula le fionga sa fapit. Ni ai. Alal mela leta o le tofa ma le utanga loloto. Molka nga kai lava le tofa. Ai ngofo lele yal sa fapito. Ai fa mai pa lele yal na fionga. Ai sa. Ngai lava le tofa. Na tele mana upu ia le atunu. Na tele mana fa manu alia fina ngalo le atunu. Le nganga le. Mena inol tai e loa. Nei. Le sau nuanga le ke sau ngua mai. Mai e tūlanga ia. Le tawa watu e leanga. Ma ai mamau. Yoi. Ma ai ile a nga iluma. Yoi. Ia nga uma o mai loa sapai. Yoi. Po le alfina ngalo le tua pea. Ia ke loa le koia. Nanga le awa wa ai e kungei. Ia le la se fai nei la pe ona maua mai lunga upenga fai langi. O leo la fai le suenga o taitai o le fo itua o le vanga. I se tatou mai tau vai pe ma tatou vai. E po le ase suenga o la iai. Noi. A watu langa na iai. A fai e toi tūlai mai le sunga tula e pa. Ia o le nganga na o le vaenga fa upu fai. Ai a fai e le ai e le toi tūlai mai. O le malienga po le nganga na ai tu malo. Langa le ato uma i tu malo ia e oi palo. Tolus fulu lua le i le vaenga le. Ale fast. Na le lufulu lua le i. Along wingo le sko se fulu o tu malo ia. O le, ia, maltele o tu malo le o lo ia nei i le vanga le fast. O melna. Le pe e tau a watu ai. Ongo le nga. De lua se lau wafe lea. Ma leo manino. E voi sao noa mai ai lau sun. O tele i o tu malo o le ua. O tau fitoa i ona o le tūlanga lea. Ia lala le mele a mai manino ai. Sei mai mua lea tunu i sao nuanga ma tulenga. Ioi. A mai po ai tu malo. A mai manino. A mai male loa. Ai awane i a mai ai a sao nuanga. E le faa lupe ai ma vea ma vea. E feitanga i ai lea tunu. Mawailo lātou lewe, mawale nganga o le toa fi mali. E sea, he langa o le e mai lawa. Pea o na sao noa ia nauli ale, mali e toa. Ana ua fi le mu, ma maua tai. Ioi, le toa mali. Ia vai o la e ko a lava le fionga ele, tamai tai pāle mia. Ia le lava sa ve ua. Ioi, ia le aia. Ne. O le winga lana lea watu ene, ia le wa malka i milion. Ia le alawa fai mai koe kolu le koe. O le winga mai fast food wiwa le toe. Fawal, ia wa lima tasia.
Ye tu malu. Ya ase ka kilo la ya. Pofia. Ye foi la o sa noanga lava lea. Ne foi lava e mai lava. O tātou leilo ai ua pei foi le pe ngofa. Pei ngi aka whaasolo episo po ia. Umalwanga mua o le mea le kasi. Umalwanga longa o le mea le kasi. Umalwanga longa kolu. Ia ua maka mai kua foi le o koe whaasana lau mai mei. Ya, ale nā. Kai milionga la le o lo tātou. A mai ai ia. Ia le ua maka. Kako vai aku nge ua kele ia o nai mauka o Afioga. Ne whai ei le lātou. Le ua mata on tatala. Ioi, ua amaka o fisa ma mea uma. A o le ta iala silil na. A whai nei ai uma ai Manuia le wha moe moe le. E le wha pe le Manuia, e Manuia. E sea, nanga po le utu uma iai loto tangata o le atunu. Noi, o lo lātou whaitalia lea. O lo lātou sao lea. E sea, e Manuia ai ainga. Wa a le leina whai le atina e moa, le leina whai le atina e o manu pe se tulo povi poa umalama ma moe a le leila na whai atina e ia. O maole fonga tau ma, ioi. O so ia e le ai, e pau a leo me, se whalalo mai se ioi, se a fo se manfat, pe mai se poa foi le whai e se meta usami, ioi. Aso e tate vai e tape mai ia manu palang. E kasi ia ai umas whaalawilawi. Ioi. Ia au mele wa ia nge kako. Ia e kuku kaus ngā ngā kupu mai a le mea alu. A le alawa no whai. A le alala, le anganga le. Ia wa ia le ngata i so se mea la mo meo o fua o a foi o whala Auaunaga. Ia o meo o Fafanga. Ia ai mai se foi o le tamau a inga i talo whai. So se mea. E le toi fia ai la tato. Pe toi se tulou le atunu. Ia whai a. Whaasopo ngai moa. Whai supo moa. A ai umai le ai. Ia wa mea laua. Wa lato wa ai a le tele. Ioi. A la wa lato wa ai a me Fafanga. Ioi. Pe whaalal foi se manu. Ia whai e le tau mafta. A le talo whai. E le koe oi. Ioi. A o lani mea tutoi. A lani mea o lau o le leima hai. Ia a mai lo la ia le. Ave whaatau i whafo. Mau atu ai ta mau ai. Ioi. Ai le koe whakaikali ka koe. La kupu Samoa ia kai fia se lau. Ioi. Waku ia mea ia mo mea aiku ai sei whafo. Pasipo. Nā koe fo ia le mea ngai ele west. A leo ngā la leo le milionga leo. Leo ngā leo wa awe sa fua i tua i Afioga. Ia lea e pisa pe mei kufa. Kaunga kufa. O le tufa le ngā. O le a toa o le anganga. E leo mana o e whaise me e le lei ai. A lea sa ngua mai ngei whai mai. O le alofa le akungu. Wa oi le akungu. Onga o le kaua pasese. Kaua pensingi o kaua. A lea la whai aku ngei o e whai ngā luenga. E mawai mea iai. A le whai mai e le ai. E se mai. E la. O le malama le akungu. Po le ale winga o le me. A le wa ngā lua le atunu. Le wo. O whaatino. Whai pā moa. Whai ei mo meo wha moa. Mo ai. E iei le taimi. A whai ngei a le lei po. Le tausanga po le kausanga lunga wha. Le pāpu le lofu. Ia lau whai ngā lua. A tu ai. E kei au vai akunga. Ia o saupu Samoa mai Samoa mai whakau wha. Wai. Ai le mwhai kako le mwhai. Pe a le tutu whatas. Ioi. I ngā se vāenga koe kiki. Pe ngā se vāenga o le tau mwhai. Ioi. Ai leo mau le anganga. Ioi. Ai leo puho lea. Ai tulo. Excuse. E vai akulo se meo o lei. Ia whai lo leo puho le whai whaleali. Se waka fia whaleali fua. E ku sa laka ke ngopo aku ia pia po whela iai e kā mai lo se ua pei ua. Pei ua halu runga kau au ma. Ai sea. Ai whai lau mānaia. E se le mānaia o se mea mata ngofi. Ei. A leo le peo le mea le whai ngai kako. Le kua ia la pe mai. Ia leo wale ai. Se longa waku li siki a waku a. Ioi.
ma mea uma nei. Ia lea, ia lua se lau afe ma le tasi miliona lea, ia tautuana lau Afioga i le minsta o loo agaia lea mata galuega e faatautaia ia mulimulitaʻi ai ioe seʻi loa seʻai o le vaega lea o le uiga o lea tala ia e leai o lanā tou te silafia tulaga o mea tau faagaioiga ia ma le agata i lea ia o le manino mautinoa ia ae seʻi alolofa ane na o se tuʻalalo atu i Afioga i minsta lea ua leu te faalogo atu matou faalogo ai ai kupe lē fagaga mo nai aiga loo matou vaaia pea i luga o le upega tafailagi po le newspaper lea le observer e ai gai aiga gai e gaʻogeia lae momoe seʻi tulou mai fagau i luga o maʻo ioe vaai aiga na e tauna ave fai lelei o latou aiga na mo le lumanaʻi e gai aiga o lae gogofo gao fale ako i a kigipusa o fale ioe e leai se manuia e leai kasi kamakiki o lae pe koafā a lae kasi lae ave aʻoga ae koʻakoulu le kuʻu le lava le faasoa aiga na ia oo i ai lautou silasila vaai ai o itua a mai aiga na ave fai gao se malu a se faleʻapa ioe faitalia laia lea o latou alau ua momoe lelei totonu o le falepei ona momoe ai foʻi toʻatele seʻi tulou e falesimā ma falelelei alau ai ai tate vaaia ma le faanoanoa nai aiga ia o loo faasalalau mai i luga o fia manaʻo mia leai se vai seʻi tulou leai ni fale mamau foʻi lelei ia a o mea ia vaai i ai le faigamālo lei ai ia o lenā tasi lenā sao auā se manuia ia o le agaga lenā leai ai le taʻimilioga lea ia a mea o kasi ia silasila i ai ia nuu mafioaga faalelei mai aiga ia nai aiga ia lima vaivai ioe ma ai totonu o afioaga ia pe o le upu e lea o ia laupuā a o se matou tuʻalalo ina ia outou tagaʻi ioe seule ia mautou vaai i ai ina ia faalelei o matou lagona le oi pe matamata atu ioe nai nei tamai te nofo i lalo a faafea la pe a kimu ioe timu leai se mea kele o kakou i oi kele le akualoa kele ia ia mo mea o manu foʻi e ninii lea ia a o lenā seʻi tagaʻi ane i ai o le matou lea talosaga i nei se leni ua amata ona faataatia ia o tasia galuega uae lē toʻatele nai aiga masalo atele ia pe kasi pe lua pe toʻatolu ioe ia gai fale a e lē a koa se fiasefulu afe e alu ai lē fale e tasi ia a le alu aogā tupe lenā iloa ai le atinaʻi ia e maise foʻi o nisi o tulaga e pei ona i ai ia o le vaega muamua lenā e pei o lea ua avatu ai sa matou foʻi faasoa ma matou tilotilo atu tulaga ia o loo sau ai ma vaaia pea ia le amai o le finagalo o le susuga e atu i la epa saʻilele e uiga ia mea ia foi la o loo ia faapea mai ai tuu loa ia seʻi tulou la afai la o lea e fai mai nei ona o lea e saunoa atu i seʻi tulou o fai ai tuuga taifau ia le fai mai ia kuʻuloaga paʻupaʻu ia e fauiga paʻupaʻu e le o se upu lelei na tou te silafia e mai kuʻuloaga paʻupaʻu e mai kufa ioe pei foi lea o lae faatonu pei foi lea o lae amai demand pei o lae faafofoga o ria ioe ala matou tualalo se leai tatou vaai le faigamālo ua tulaʻi mai lafo pea i ai o lea lava o loo e lē o alu lakoa pe o le mea sa kou i ai alu lakoa i faiage i ioe faiage loan i o faoso aku Central Bank ae ave agai o Development Bank kaifia fialima suluogo e milioga ioe ogo suluema o kupu milioga ave hotel ae faafea le makeke ai loa uma aku meigei ioe ala koke saugoa mai e fiu pula me suʻe ai pe suʻe ai e lē o i ai le agaga lenā e suʻe ina ia suʻe ina ia manino
ma ia mautinoa aua nge koe kupu mo lumanga. Ioi. Toi pele upu ti mata le upenga ma toi a fua. Ioi. Pa pena ai le o anga whainga malo le ku ai mai isue. Ai mai mau ki minga o whainga malo. Ana o ala ko. Ioi. Ne fu we sa no ma e fa mai o miska kupe le lo ia po. Kalo fai. Ioi. Nalan me ko ki whalangi e whai mai o tina o le a uli malpai. A le kingale miska. Ioi, kalo fai. Ioi, se kasi o miska o le tu lai mai. Nga lue malpuno wai. A tinai. Tufa. Ioi, kofu si mea. A le o whai mai ngai. O, e le lopo. A kalo fai. A le upua. Ioi, se aua. Ua ne o tātou tongi le moa u le afa. Ioi, tātou wa ai mo le meo le anga i luma. Ioi, wha tā ua o tina. Nā lea lawa e la lafo ma e sau noa ia i whi mai le miska kupe. O ia le kam whai miska kupe wha sao. A o nge langa mai nge le miska kupe me ia. Ia, ioi, na wal whai tawina. Nanga ese whale aonga. Ioi. Ese ale poto ho le la kumal ke lima ese le poto na mai le tua. Noi. Awa au nga fa ponsa le ko e wa ku fa fum ke lima e. Ko wa funga ye. Ya la menga le nga fa ponsa le ko el ku la fungo le anga ile e kai le fam singong. Ese alba nga suwa yoi. Ai ko ki ko o solo la ku mai e. O pra menga le ia vai. Ela nga ese ai. Na ai o to sila fia inga lele. Na i o tu langa na. Le alo mai ai fo il mista tupe fa so. Ma ia mai ai le anga iluma. Ia awale ia tu langa pe ona ai. Ia mela le ia tau tuana. Le ai o le nganga ia o le watu o le tu alalo. O se fau tuanga. A tonu fo ia ngalo mato tu ia tupea ma tu ia tupea ia e mau ai se tofa na ave le fai ma so tanga ile le ai le tato watunu ia e mai se fo i le e fo tu ngai la usunga tu la epa ia tato tau fai ia fai se me ina ia to fi mali ai ia le la tato le pesele ia on tato se e mai la ia le se si fo io vainga ia ole kamaleo felice malpese le sumpa ia si fofonga o taia fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana Auaunaga Tautai ia i Galuega i Tiute ma Faiva e lei fo le sumpa mau ai fo le malus ia e maise ole soifua maloloina si Mau
zumba. Ia, mana ia foi le exercise o sumpa. Ia tau tuana vai pese na Mikaele Felice. Tare sumpa na ia pea ala ai so ai le taiao. Ia fai la fa malustino. Io il manga ia pese le sumpa. Io ia na. Ia o le si vaenga la lea. Ia se o toi tātou toi tō manatu ale valele. Nanga o lea lava o lo au mai lava toi ina fai mai au mai le valele. Oi, le lopo lale mea lainga nga le au mai o oi ka ngaka pia afe tongi ape o fai atu. Oi, e le o uma sa moi fafu. Oi, e le o uma ka kou se valele fa pe o uma le ngaki. Na tangata e oi. Ini whaalawe lawe, mani a inga o inei o atu tā whau. Ia, e mai se fo i tū vise. Ioi. Ai, o waalele ia, lela ua wakunga i ke lo kangaka. Te tulo. Ioi. A wā kama ia waku ngei o le Qantas e New Zealand. Ia, Malverton e Plu. Le i lato la la inei. A waku la kama nganga waku le mapase se i o. Mai e malanga atu mai isi atu nu te tele i fafu nei. Ia ngā waku le New Zealand. Ko ngekia ia ngai Samoa, ia po Amerika fo, le wa ia ko ngekia ko alwa Afiti, malwa alele le Afiti. Ioi, a le tato wa ainga, le fo la sa ngo se kasi fo i lato interview le, fe mai i sa. Ioi, e ngau alwa alele, e ngau a, e ka ko alo fa la kungu, la me alo fa la kungu, pe a fa i o le ngau le valele, a le manga e wakul valele, e ke le akulal kupele alu i, e ko kongi ai. E ai pe o le tau kako vai ai. Ia o mea manino. Ia o ila share il valele. O share o mai kaka. O le pesili na. Le leila pe anga wakul valele. Ai kofu uma kaka Samoa. Ma oa e pai e la la ko share. Ioi. O ngai lola ia le wa o ngā la i tangata i Samoa. Ai sea. Na pui le o malanga. A o le tongi le la tau maa i. Pe a whaila o le winga na le mana oa. O le winga tonu na pe atiltilo i meo valele. E ngi share. Ia anga o share anga o kangaka kikele a. Nga o la koula ngofo i lunga. Ioi. E masalo a pasilia ku ngei ko i vaaya wako i mea wangau leo ke ako. Se e mai apo i ngā shareholder sa i ngā kaim. Ia. O pasilia nga. Se isu e mai la wha mole alfa ngā malo le. O inga shareholder sa i ngā kaim. Ioi. Nga le foi vai atu nei lea o sa newspaper. So le kolu se lau afe so le kokongi le anu kausanga a kosole. O le CEO so. So le makau kia so le kongi ngai ai. Ioi. Ia le pe o le o tau kau iai. Ka ilo iai pe talia e le sunga ia fau. Ia ai o no le alofa. Lenga o le kasi leo o toa manu na iai le amatanga mainga o le kaumawhainga o le vale le lai titi. Se ia o lava inga kufa. Nga kufa kupe. Ia kufa ngā shea. Apa whea lale mamalu le atu nuu le ia. Nā lale me le whakukusa i pe a whai o le sila fia. Ia alai whai ngā shea ngā kama ia e lava le le peso hoi le tu tonu po le tu. Ai ama ngā kulai whai. Ia kufa la ia le. A o le whai unga pe fia pe ngā la pe lua ka la. Alai kofus ka ngaka masianga me maua mai le vale le. Ioi, o mea ngai kau, o le alofa lai le atunu, i le ngau le ngau ai so o le valele. Ai le mga o lai waku le valele, ngā waku la ia le fai, e sa, o ke le hoisi le fai mai, ngā o kangaka kiki, iai share po i hore se le. A le nganga le fai, o le e fai mai ai, e alofa le kungu, langa woi, wā ma, a le la watu ai, sisi le kupe le ngā. Mai e ngai valele a le o pai mai e le amakanga ia le se lau e se lau valsful se lau ngosful milionga noi ne la sala e koe fa fo ia noi ne la koe fa fo ia va e ala le tio le fa ngai fa fetai fo ia la to mato pulo i fa fo ne ia to ia committee na la to tapenaina ele fa ngofi fina unga le noi le fa ngofi Nanga wā o meu company te tele mawāia. Nā ke le, se lau walsful milionga, ai vai la ngalfa milionga le fai ele tio. Ne o sau o au meu mangingo. Pā kesi malkol. Pā whetai lo tau whinau. He leo ko whingau wha pēo se tau le leia mō tau. Alea,
finau a wase Manuia o Samoa mo nei matau lelei asi o tātou atunu. Noi, o le upu e pasani ai, o ngei mākou o kou kai au. Noi, koe oso fo le la. Noi, alua a ke ua iei se sia kungu ke ua foa i mai ngai waalele. Ia, ele e whapela a foa i mai le waalele ngā o male o kākou. Ia, le la kākou o ma le waalele ngiusila. Kākou o mai o. Ne ai. Ia, ka ngaka lawa i malanga. Na oe o i whaalawe lawe. Na oe lawa tupe o e ka whawhau. Ioi, ai le uma. Na uma le ko ke kanga ia ko le sa ua psewa kanga ka na ngai kanga ka lai ngofo i whale e fola i maa. Ai ngofo i whale ako i mo me o pepa ho i e malo. Ia, o lawa whelanga o mai uma kanga Samoa. Io, le ngangal na. Pei o nā matua i le tua lalo i tātou wālele. O le me sili whaftai, ia o leo tātou tau mawhai. Awa ko mangei la wālele ngei, al whātai ta inga. O lai maua i kupe al malo, whaile lātou pēwhia singa shea al malo i maua. A leo koe ki ngai kākou, e awe kau awe le. A lai maua ko singa mea. A whaia lai, e maua mai, singa kāla i lesi. Ia singa 5 senge i lesi, pe kāla lesi. Ia pe fiku 5 seng e fa popo ai o mawal ko kala tio se kupe ke le nga pe au nga fa li liu kai milionga ia se so wale ba ku fa pe nga skala ale winga fa taita ingal na noi ale ka fa wa ku ba ai e nga i wale fa pe ia pa u pases e wa ku le pa u pases la ke vai ele ko aquele ka sa mo malanga mai se va nga mai ke mi o kisimasi ia ka sa fo manga ngisi foi tuai time. Ia wa asau yo kum ai wa ku ngau I pe nga se ko se ele a ko se ko fia wa ku Samoa ai ale leilanga la ko faia ia mo me o ngai ala ko foi pe o tele o company ke kele fai la ko me hoi pe ni passport li pasma menga e atina ele le tuvis paulanga e como mai o pe la ki aquele la palangi o mai o ka me foi ko foi ia kwai wa uma time e fa pena e fa pena fa ta wa inga o mene e ai le fa pe o la mai nga ku male o Samoa o mai mai o fuli e kele mai pe como mai Samoa yo ai mai Samoa nga ko lu se ful ko se ful la e ngau ma kwa ngau wa ai la ya e ngau la ko ia va le ke kele ya a kampangi ke kele o la fo ia isi me ma wa ko ile overhead e ka vai le sa o Samoa ye ele que mi foi esa wai ia ala lava foi le la ko kele o kaka ai me se la utus la ko foi ia vai e fa penga le nga me vai pisins e o foi la ko ia que mi sa wale va kele mai si va la i que fa penga fe tu nai e pe foi se la ko tio le o le la ka ko tio kasi le va ave pase se ai o la ko su e mai ile la lang international ia kele o tios e mai o nga kula ia la mai mo Samoa e mauai fa pena ta penanga ia me kau va ai me ta mau ainga e fa wa ia matato va ia na ka ko le kangi ngembe ma mai ngeme o balele e fa inga a wale li sil balele nga pe ngo ma ko li se poka no fisilia iska nga ka ngi kampangi balele ngi ia ai singa ia pe mai la ko elisi uma ia la ali si uma la nga ngi ko fulu a felen fa mai ai nga le kingi se kulo ale ele afi le pepe ele si apa ele si o me uma e o ai le hostess ma ni ale nga na pe no manino ai tato foi ese ia tato algo ese ia male me ta pulvale o le uma wa alu valele ia o male mala valele ia le o to fa fonga ia le o fai si le tua lalo mai foi o sunga te me le kau ta kau ki kilo o wafu la yo fai le wafu la ku yo a fe la sa ye fe nga ye ke mi le mai le lua fe le o kele kau sango ka kele wafu le yo i fe fo sako a fe la me le o fai la me le o ko kau fai le 4 milion ala nga wa yo mal me ko soba ale wo manga nge fe mai o mele ka ngo mai ka ngo kukuila ma fai se soka inga kala ka mai le se saulion e sa nga I ma ko fai le wafulia a fe le ngo ko pele ngo ko
Ioi. A le mga o kākou e koe o o le o sae mai ngei mai le whai mai kaung whai. O le winga na o lai manatua e mai le whaatonunga. Ioi. Nai mga kua o le walu se alai pe o lai e le se tua lalo. O le kua lalo le alofa. Ka kia wa ai nisi mea mo le atina. Ai le o le kua lalo whai mai o whai. Whai malai wa lele. Whai ia wa ia mai. A o le alfe sili kele langa. Lal menga le whai e kausanga inga ke ahungi. Ni kaimile nga sau wale. O tsunami. O lewa. Nga umalo tsunami le nga mai kupe whai ai. O le alai menga le whai ai. A leo whai mai ngei e kasi al malo e lau ke leo nga kem whai nga o sainga. E nga o sainga se whai nga malo. Ke le malo ke kele lai. Ioi. E o ia Amerika a mai ai ngei wako Amerika whai le wafkele. Ioi. Ana mga o ia inva wako mingisi. Kei loa le mel nga. Mena lea wa tuel tua lalu. Ha e le lei le ne sao noa tu langa o le me tau na wa ai. Ioi. Lea lau whai tio le mlai wa lele le whangili. A mara wa lea nga ka ia Samoa e lele mai ai. E kasel wa lele len kau pe kau whai ma kau whai ke le saui. O le wa lea talo whai. Ioi. Le laku sa talo fa le laku I e fai si sao le wa. A o ka mai e twin horas lai. E la kam e sa wale kai o mai I le pealean ngi. Ka ke wa ia ka wa ka manga ko e fo ia kwai le e fia se lau ia ka le o le yo. Ioi. La fo e lo le captain. Ma e manga ia le sau kukuila laku inga la kalaka ia pia. La kalaka I me umalawa ia luanga ia. E al mele mga sau I se kia ve ke kulou foi. O ila ko kulia kua nga ya luanga yo. Ia pia. E pe le nganga na le tau tilo atuai ona o le winga taun tato wa ia. E pe foi la o le mele nga ia. Leo foi fangali e pe e senta ai uma le sau nga I. La wa ia o I faleolo. E aluanga ia o se wa I moka. Ia masau pe a koe kala. O mea uma e taun toi titilo, toi atina e. Ioi. O si mea a maka mai lalo ma maua le si mea mang. E atina e ma whaakupula ia ai. Lenga manguia ai le polinsia. Kei mi leo kula I mai e sunga se tulou fo ia whawo. Le sa ia vea I ma CEO. Lenga manguia mai. Ia ngā whingau fo ia makuila e pa. Alu e se aisi ngā fo ia leo koe fo. Ia. Wa kako ki siro lal kokongi leo wa konsela. Oka. Ole. Mukau kia ali kokongi ali nga iai ali. Ia mai rau mea leo whaalia. Mea sa le mwhai o na. Na ke lo mea le ngā lai nena. Na li lifa ia tele o taitai o vaenga. O ngal ke kele o mea sa iai kokongi. Sia se lau mo kupu lau CEO. Ewe. Ia CEO I was full mo kupu. Ia le kou se lau le. Sa whai ia le. Oka sol. I ofo le loko. Ioi. Ia le la sa ngua mai ngei ma whai mai le. Ia le mo manga ia. Whawhetai lawa. Nei mista. La ua sila fia o lua ia to o lua le. Miska I o ngā luenga. Whawhetai le lua koa. Whatau nuu pen me na tia e mai eisi o tātou atunu. Oi nā mau ai. Ioi. Whai ngō fie. Whawhetai o leo la koe ka kala whangali. Ia e mau ai esi kako Manuia. Ia maso o la titi le malai wale. Noi. A la fo o lo tātou wa. Le tāua le nā. Ia ma le me muli o le. Ia o le mai leo lo na winga ngai pe mita. E pe o tele fo I o me a ngai o omi le. Io e alu o kong. E apalai e pe mika New Zealand po fea ema. Ia, lai o mea nai, o mea whao na pō nei. O mea lewa, ngā kukupu mai a whai o lea ngā kukupu mai lako whai ngā malo. Ia, lea la pato a matau na. Matau whai atu ia, ia lea foi, le fast, o le whai ngā malo leo tūlai mai. E soala, o le matiltilo ni vaenga I mawhai ai o na maua. Ia, le mea lei ai. Ia la apa mai ngi. Ioi, lau whai mai o kaifia mai, vai aso ma masinga o kau mwhai alua ngai e apalai pe ia pe mika ma. A me sa la tau ngā lulu e mai e. O le ale mea ngali, o le whesiri kele nga. O le ua pe ua sae ngai whai ngā malo lea.
au mea na lātou whawhau mau. Whawhau mai tū la whono, whawhau mai ia mea, whawhau mai ia mea. Ia lau koe maua umangia ia la mea ia. Ia mea umai ia, le lau koe whaasanga saoa ele a ul ke mingi. Ia lau le lola whi mea ia. Ia ngā mōle mea ngā, alu iluma, sau kua, pakaku, alua i au kapa, pakaku, alua i lesi ku paku. Ia ngā sau le kule moa. Ia wale lola lopo whiala alua ngai ia. Ia e peo le nale a nganga o lea tau awatuai. Ia ma awatuai le tua lalo. I se alu whaia. Ioi, o le nganga lawa i o le whaasoa atu. Ina ia tātou mauai. Ia le nganga e mauai se toa whi mali. Ia, o le mea la lea. Ia, pese la lea whai mai. Felice, se tautai. Ioi, tautai lo tātou atunu. O se tautai poto. O se taitai poto. A se tautai e tofi mai e le tua. Ia, se mai ala upa. O se uponga tai au pou. Radio Samoa. Mai Long Beach, California nei malana o na tautai ai. Inga luenga i Tiute ma Faiva. Yo.
Ia, pese na mai a Felice Mikaele ma le pese se Tautai io e Tautai ia o lo pei ona iai le nei vai tau. Ia pei o le winga na o le ingo le nei Auaunaga Tautai ia io e. A se Tautai poto ia e tusi ai o tātou lima nā te taita ia lo tātou whainga malo. Io e. I le whapea la o se Tautai pe on te atu ia le sunga tu lai. Po kasi fo leo Tautai. Io e Tautai fo ina iloa ma lei. Io e. Ai wala pea le nei vai taimi. Ona o lewa tūlai mai le whainga malo fo le Afioga le tamai tai pā le mia. Io e. Le ulua i tamai tai o le Pasifika. Nana Afioga i le sao whapito. Ia au lewa o pei e tūlai mai. Ia lea pea on tō whaafonga. Whautuanga lava le fo i li fatua pese. Ma ai o tātou tua a. Wa ai le malai ti a whau le utu nā tangi a Samoa. A lea. Io e. E toi ti mata ma tātou wa ai. A o se Tautai poto. E whaavai i le tua. Io e. E peo le nā lea nganga o le tau a watua ia. Ma le vaenga muli a le tātou whaasoa i tala mai vai whanua. Ia o le tau o loa. Io e. E le o se mea peo na sii ma ua tūlanga mai. O le mai tau atu nei. I lea vaenga whai mai nei. Ia pei fo i lawa le mea sa whai mai ele mo li mau i aso fo i o nai Masina. Le whai mai e fo se tasi fo i o whai pule. O, kau kaka o kansi maa. Whaasful walu maa. Ele se wha maunianga tātou te wa ai ei pen mo. Le la fo la wo mai nei vai tau. Le fo wa mai nisi o whautu. O ne fo wa mai nisi o whai tiong. Ioi. Whai mai wo o i lunga le kau o pusa moa. Ioi. Ne foi ngā laku whai mai ngā maka o walu se fulu, ngā lau se lau mōku. Ia ingi si e o koa koa i lalu walu fulu se lau mōku. Ioi, a lala mea lea maisinga li siki a se mai mō le atu nu. Ioi, a whai o whaafonga pe moni pe le moni. Ia a e tatau ona tātou loa. Uini o tātou i ranga e lau mai kau upu, i lau mai kau lau. Tō telefo i tātou Samoa o le loa le tau mo tūlanga ia. Ale alan me waleng si. Ale ale fisili nga. Ngofa sa mo si ilunga kau. Ngofa si ilunga kau o pensin. Na fe mai lau ke loa. Na fe mai ke le yo me loa le sa una sunga e. Ke le ai e. Yo e. Na fe lau la tu sila fia. A fe ngi ai kia i nga lako faya mai ai. Nei la. Ele mana umi el fe ngā malo lea. Ngā malo lea la mana umi mama. Yoi, a whai lako ki sile fia. La le mele a lenga ka ngā pe sili pensingi pe ngā wakua mua mua. A lenga be ese kange wha ia, o ia kampangi e koluenga ia i awa i kau. Te a wha pēla o lato mana o mai, e lea lai ma ngā i wha kingongi. Neu koe mga o i pensingi. A o ai lai pule ile kesi mal pensingi. Aku a lapi, o lako ia lea lako ai. Ele se kesi ma si pensingi e mau e Samoa. O lea waku ka vale. O mea ngai alu ai. Ioi. A le maua o aku ngungi. E o foi a Amerika i. O le kele foi tamau a inge o lang suau. A lai. Ai. E wha apolo polo a. Pe a le mea la o i kaua i e wha inge i. A le alawa e wa ai atu. O le a solo. O mako le koe kiki fiku kala. A le a i a o i kangaka. Ioi. Nanga le wha pea. O le foi leo fitau i foi o lai. E leo le leita mau a inga. A lai masangi. O masangi. Ioi. Ia ho ele mfai ngā alu aku ka vale. E te tauanga uku ka vale. O le o pei se tulou foi pei o le ngā le wha ingoa ka ko. O kau le makua ngā o le ainga. Aisea, nā ngā usa ka vale. Alu fel me alu iai whai whakau o me i. Alu me la leo tuma le mea ka ko. O le tau o le pensingi makau ia. O kau o le watu i whafo i nei. Ioi. O le ala se wha maa a venga o lo whai ka ko Samoa. O le kilo i le minska. O kupe pe mawhai o ngā whai kia i se vaenga o se tupe maua mai. E ka vai a expenses i alu i se kau whakau o koe ngai paelo ma mea whape ngā o le kesi. E whatu na i whape na. Ai le whape la la vai a kua le lai ai. E le ngangana e ala ina tilo. E wa ai ma wha atonu ta mau ainga. Po fia tonu le ala le mpai e. Ale ko ki sango mai e ngā fo sango i kulai pa e kele ai kia
ke le me fai ai le fai la ko ka o la le wingo le fe mai e o fai ngā malo mo so swang ala le o so swang ye yoi ele mana mi foi o se ko so swang ko i pe yoi la lo la ko ele fa pe vo e lava foi tofa e lava foi lo la to lo fu la foi lo la to ta ma ainga ile me fai ai au ne yo tato fai tio e me pitu sili na ta tia e a fai la ka ko ke alo ful fai ngā malo ma le to tu lai mai fai ai o to masui o tu malo ka kia alo pele sa o le fai ngā malo lo tu lai mai ya o nga ko si le fia la ia le ele ko ele fa pele fa Manuia ina le tu alo fa Manuia le ku tele o meu fatino yoi tele o meu ale o vava ai tele o meu wa a kangia mai ya lava o lo mai lunga o mai pe yoi ai le mafai anga liu fai ngā malo le to yo tu yoi le foi langa sa ngoi ai foi o tele o me ka nga lu fai lo kusi mama ele mo lo o ko na wo kelo ka ka yo le la lo le tilo nga ai pe yo le wo ai ese ale na noi el melna le va tu sa o ya yo matum na tatia a faila tato te vai el tau me lo ye ya le o le ko ese pas control nga ya per pas a se le sa fa ye mo me e tau o lo yoi ele silia ya ni tau se si me e va quale li si fa pipi lu mo fa lo yoi a ko nga ka kilo e o va lo lunga ya lu complain ile asa ele pas canto sai kai songi o nganga fai mai o mai tau nga aso e fai ngofia ia ele fu se bebes ele fu se me mo a coisa nga ka alu fa kau nga makai lalo o lima kala le o ke o lu sfu te ai ke mingi o le se me la kan fai nga malo le ye nei e toi tau au mai nei le wa makan fai la ko fa linga i lungo o penga te fai langi ia fa linga fa la wa tele wa tau o loa awangi silia yoi ina ia se tau fa pa lengi mai me sa sau ya soia ele ai le no fa pe al sa pasui foi le yoi a le la volta i mine ia le la wa ko fai tio ma ko ave ai la ko fai mai o le mele wa ka wa lu lunga Samoa ne kanga le se fia mo le a mala se e ku kusa uma yoi ai afa pe la e kangi kanga le sa ale kalo mo le fai pala le ulu yoi ka e kangi le ngame e kanga le sama ai ale le afu le kangi le flau maka ale masoa yoi o me sa hola mai e ka ko yoi e fai mai le flau yoi ale sa ke le fai fa ausi e mo yo le suka e sa susungu e kele ale mele na le ko ka wakinga e ai ia le tamau ainga le sisila ele o mativa mafia ai sei tu low Samoa ne ai lai pala kele em foi anga la ku mo le si sumali fresh ye organic ye lo ngei ko ale ai anga nges ye la ku calling you ingu sei ku low ai mal fia ele se tupe ai ali ava fa ka macau mai fe mel fenga malo le ngei wa mama tele foi o fa tau mai ave fai eu foi le foi talo mo le foi la vai o ai fai tio e o me umane o le a kangia mai ai e tele le tulanga o lo iai se langona ma se maftianga o lo o yai yoi wa foi le wali ai mai tele o me yoi a o nge la fa ka ngu le o kika le la fa nei mo ina te yai wa malanga mai nisi me o le ala le tala le al pisili a le a foi se la ngona tatou Samoa yon tatou fa pe ai fo le fa fitai le tua pa o le mea ia la ngona le nganga le fa mangalo mai ia tatou lo ele ia se ku fa mo pe a le matou ia le tua lalo e watu le tua lalo ma le nganga ina ia tātou la ngona ai ma ia tātou mau ai fa pena le fetufa inga o le soifuanga ma le o langa nei ia o le nā ia le
ne nganga foi o le porkalame nei afiafi e whaaiwa tuai se tala foi e tusau o le tūlanga lea ia e pei o le anganga le nā mātou taitonu lava ia e le ai e o le anganga tātou te whaasoha whaafitai e le mātou te le tau whai foi e whaasinu sino lima pea a o se langona ina ia au maia ia se lo tae au fou au mai se lo to fou au mai se anganga tātou te langona ai tatia ia mea la fo ia me no le aina ia a tanga whaia kua ngei whaia kua a whai fo lai o le vai aso ai ke ia ele karia o le ala le mea la whai o le a whaia kua ia whapene ai a tali lo le atua ia ngā o la ia le inisi tūlanga tio tātou atunu me le Samoa ia o la fo i le tūlanga i pe o nou tō whaafonga mai ai le ai o le aungani mātou o tama whanau noi mātou te soso atu pea ma walwalu sia ia o le whau o tō whingalo ne ai o mai ia tātou tutu whaatasi o mai tātou sa ili malo ia e maise si o tātou whainga malo lo tūlai mai ia e le ai o whainga malo o Samoa ioi o le upu pe aspela sa a mo o a e leo se China e leo se Japani e leo se Amerika e le ai e leo se Lucia e leo se Lontona po New Zealand po Australia o le Samoa ioi tātou o tangata soifua leo langa Samoa mo nei mātai au ioi mea la lea pe o nā watu ai ia ai mai se foi o penga ta whai lang ia tātou walu whaia e o tātou foi e moni lava ia au le tō wha o le whaitalia e pule lava oi au le tua lalo nei ina ia tau mo whai o tātou atunu ia longo pueli ia mai se o tātou taitai nei sunga tuila epa ia malie tātou wolo ia le fua ma tātou sa ili malo Samoa mo nei mātai au ia o le pesela lea la watu ia amai ale peselea ia on tau whai atu lea ia leo sa mātala ne whai wai fo le nei tu la ona o whaliu fo ia le tau Afiafi mea lea la wafionga ta mai tai pāle mia ia e mai se fo la wafionga le sui pāle mia ia e mai se fo la wafionga le fong fitalai sui fong fitalai ia e mai se le mamalu o minsta ma kapeneta ia e mai se fo le whainga malo le fo i tu le sui taitai ia e mai se fo o le vaenga wha upwhai ia e mai se o le tātou malo le palemene ia o maia tau tuana la lava tu langa e pei o nei ai ia le ai pei a upo nei mātou a o tautai a mo le anga i luma ia e le ngata fo i lea ia watu fo i lea nganga i mawhai ai o na mātou tua lalu la wafionga ta mai tai pāle mia lava le toa lava le toa wha ioi mātou te langona de tua ia o i tele o whawhita uli ioi o lai whaasanga u mātu ia te oi ia luko o wheai ioi o manu wheai o le nei lalolangi a o le upua o te savali i le vanu o le ata o le oti o te le fefe lava se mea ta salamo na lua sutol ioi e te savali i le vau luko ioi tinga o na o mai ai a nai tai ai le tua oi i mea uma ai mai se o le tātou whainga malo ai mai se o tātou atuno awala nei o tātou whapeane ne ai o ai tātou le ai o le tua tasi o tātou whaoltanga na o le tua o tama o le alo ma le anganga paia me le la o fionga tamai tai pāle mia ia lawa le toa noi ono sai tali pea ia puapuanga ma whainga tā ioi ai awa te loto awa nei e fefe loto tele o lo e iai le tua ia te oe e taiala nai whai mai ale upo a Paulo ia kovinito ioi tusi le a kovinito ia na whai ele sutolu mua le ni kovinito sutolu al whai upo sutolu e tu mau al wha tua ma le alofa ioi ma le wha moe ma le alofa a o le sili au mea umana e o fia ai mea uma o le alofa lea tu maula ia le alofa
le ngau lau fionga I lava le tofa ia e maise foi o le fionga I le taitaifono ia malana whainga malanga o lo iai ia alufangia le atua ia taulu pea I lunga o le ea o le sami o le lau le ele whaatau nuu manuia I whanua ia tui tā pēna ai se tai au ia wā Samoa mo nei mā tai au whamanuia foi le tuangai e ui lava ina lo o se mai pea I tua ia le afionga pia o le polisunga atuila e pa ia a o lo pai pea ia ma nisi foi pea no maua o lo taita ia pea ia la tau vaenga se ia ulia nei vai asu ila la tau fono tanga e tā pēna iso la tau taita ia mo lo malos au le ngangal na ia a maia ia le tai au fou ma le loto fou pe o le upo le pesa le e whakasa tātou pe pese ai ina ia mau ai le toa file mu ia sa ili se ai o Samoa mo atai au ia lawa fionga tamai tai palemia o mama na mātou talo pea ia mātou wau mau ai atu no mau ia maua pea le whaamanianga Samoa atoa ia fua mai maunga tele ia e maise foi o tupu mo tamali ai maise foi o Auaunaga le atua ia mātou te talo e whapena o nei ai le whaamalu malu le atua malan whainga malo fua mai tai ia mtai ulu ia se ia pa ia se ua upito I titi ia ole ma alatu na nei tula a whai foi o iai sa o tau Faafofoga'aga ia se upu foi o la vale le talawhia ngai foi ia la foi ai nu le aina pe toi whaafoi mai a Taulapapa ia e matatonu lava sa matau tua whalea ua ia o se matau tua foi e watu le nei tula ia mate langona ai pea le anganga ina whaamalia ina lau Faafofoga'aga Samoa ia watu langa e pei ona iai a tātou tu e se ina le polkiki tātia e se mea pālangi a tātou laa pea ma tātou ai le tō wha ma le wha utautanga a le tō wha foi ma le utanga loloto le tō wha ma mao le nā ia te o tō Samoa mo nei mātai au ia o lea sa mātalat na me ailo o leo e whai masui o le sunga le whatonu ia le afionga le whatonu po le sunga foi ia tuila epa whaftai li o sua ia o lo vea o ia ma whatonu o le IT foi ia mātou le nei foi vaitau o lo mātou ngalu lue ai pa ese Auaunaga ia mai se o le nei Auaunaga mai le sifofonga o le tai au fou veili o Samoa mai Long Beach, California nei a latu ilana Auaunaga Tautai ae I ngā luenga I Tiute ma Faiva la tau Auaunaga nei Taulapapa Afutiti Masina I ma te whai watu ai le nei tūlā ia le pese lea whai mai ma waenga tā vita mai ona tanga a iona tana Tau nia lem pese ina se tasi o whatu pese Felice Mikaeli soifua Samoa mo le nei tūlā o le Afiafi Manuia le whai unga le whai Tiwa ponga o tai au mau vetu Samoa mai Long Beach, California nei nana Auaunaga Tautai ae I Tiute ma Faiva. Tau ia!